Kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya ego kina na ki amagori ebintu ale naboigo merobelikiria serikali ya bekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to gwesemia amange asokorigia okogokia kogosemia naboigo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litkoria Jumatano NCMO ya mogoroba naboigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sae nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba Manjito malgiria buyeta seni ya Nsoko TV umurobiro Nsoko bwakire no kwegena kwanera no gusaba kwarenga anosia sore mabia bono kwabo kirebiya kinga kirima itenga kuyariganire ucakaritse kuri rero mirobiro yago inyarike wikarana no gusaba kwanenga boiko kwabo kirine ya mati ya gasenche ya bene cyakisito kwarigania asomorobiro Nsoko bwakire tunyare to gusanga tunyare tukumanyania nabego gusemania asomorobiro Nsoko bwakire no butamita botiyanga sumtanda Facebook no to live nabego YouTube no to live ne Nsoko TV na bakagenda gutuma ujumbe yago nyari gutumanya yari agende tukone kiwasi nsemo kiriore bari gokwaniye mambi yabono kinga kisito kwarigania bene asomorobiro Nsoko bwakire na nchediana ndemo tunyari to gusanga nabego kumanyania ayemo aseyemo oncho murigereri buna butambengo gatayinga itongo mwocho china watebanga itongo noga ya chitalikinibere umutinyo 10 umwaka w'ikiri 2025 aiga nense ya Kenya mwancho murigereri asole onye kule orubago rwa Kenya imenore Kenya ne bani county chitu chia Gusii Kisii na Nyamira na bali ase chisemo chia Nairobi buna Diana agotebiri bona bogotonyora aso mtandao akogenda ali YouTube wa subscribe kera wa subscribe kwa makonyora link ya itere live or rose kwa nyara kwa botuligerelia senchira bwikiranu na namona sensemi ya Facebook buna agotebiri lero bunere ili tukolia kane eliane ase ikibone ikingangere kwera imaetenga nebinte binge bigenderete asondo siosoberete
litukuria lero maete na lia bantu no nyambali bararire Diana bakorentwo nando nyore ngana end month bado tugenderete okay echi poster chigo na gotare mtandao bona bantu bagotebi nga lero nga yumuyego korekana mambia libina kurendo mwanchu murigereri kende kirionsi ogokora tigemiroberi yago ebekwe ase amaboka Nyasaye ekogera nere okubika kirigentase umuntare ugu nero tungiti kware konyora nonya numungino ndomogotuga maukora agatebire nga injibu nande nseye ukagete no bugimo bwino bumbegete moyo Nyasaye okogera ndororo igorendo mwanchu murigereri ne kikitogo tebinga asimambia bono gogoso asumuruberi ito nsoko bwakire anene mono nyare koba gukurwa ekerengereri kiao na ndoto tebia soberete mambia bono egento kiyangelinga etutaite kuigwa nga yoberete onye gwasokire ng'ombe na bagototenga aya mbono na ya sokire na jikogenda oro na nyora rende ikonye ngurusie birasi ibere maite no ene ng'ombe no ibekira akaretia sinini bagoteba gose yebekire no nyene esimie na kuigunga ngukwana tole komenta mabere ndamaine asinare bagukama dachete bo mwishimiwa yo mentally kora bekelie taiga nkanyora eredie kobugari ese bweli chiombe kire chigo kamera ndero bakubeka bakengoma buronge go musiki chiombe njitagete chiatulia chiombe njitagetera jire jira igo ngakie ebinto bikobuga igorendo mwanchu muri buna togotebie ese mambia bono elinalie liogiri tangani okoigwa elitwanyara kaba tokoranga twachakirie omuroberie asenjira endonge Diana kurugoro ngaki ritukulia uri agendrete mbiali alinge ane chibutambe binagote banga kero na rule gaiga ngoenda naratara tauniali narara buna bantu bakora 1 2 na ndigoro na lero ngo chande na kamugano gakego ngote ingali tukiri goro nkinaruche 1 2 ya moibere Nairobi aba bagala batanga 1 2 anyoranga Nairobi yere bisi na kiko wana na ngiri toko kikimambi onyoranga epare ichire amakoria ichire at least turi kwobwa mo no basoka kuri nyombe kiagara kumaitinga Nairobi gere 24/7 yo ko bantu bagasine ni chigasi cyabo aiga kiro muntu gare mirimo yaye na bakonyora rende kiro muntu bo kiro bunabogete Nairobi matenesi yo kumisana aba maite ngoenda bali butuko ba maite nchira bakogenda mugasona barumba manyete batari shamba la mawe amageno karaiga kindende nchira bakonyora mu end month chibese Nyasaye agite maine ngekora kiro muntu ise kubwati genda akore nse abakonyora ngekendo urabwati onyore tugukimanya maine bunakere mwanchu murigeli buna twagatebiri umurobeli nensoko bwakire Italiana na inche Diana na igwa gutangasa eliaye chirende na inche tigante be wanguru ku Innocent onyango naroche graphic designer igoro yandogete Innocent no ngajora Clinton yogomboli ngeli nalio mugako chiko bago tumeka ngamatebi na bongoli tumeka litukeli moigo lakini ndeli Italiana Innocent onyanga asengo atebi mwancho muligeli swaso murobeli tonyare koba tugochaka lituko naye asenchire bwikira nane mono kirigento kilio gokora okebeka sumurubelio nagaiga no tukunyara kaba tokwana na libaga twakwanirana kera twakwanirana nande twanyora no nyambali babwate obumanyi bwaime bachagaiga banyara kaba bagotoy birengera libyabo twaroranga ngakitugo kina uchigo gorona ro chili Italia ari gukwanwa magaro abali kuru kwomose eke moya kara tebingo ari gukwaro omose kera metenche kera kwa mboliringa tatu mino no ale hiyo mseno ale nyumbali naliyo libono aliyo na roche umsendi alengo no mose nga ubunguru nyembo iyo guchikubugoli gose na igwete bataba guchikubugoli ebuseki yao kwe unga tolinguru lilyo ruwalete kwanyora gwataba nga tindi mose ono njirende kertunalo chegoro dadaba jetenga bamuleke guzina kitogwara kongi kali gukwana totamanyeti negatie mirobeli litubwato mwancho muligereli nande bono buna twagatabirinde njekera na igure gento dasomire ngotago kebeka rende into practice abantu babuga ngatuke manyete bekarende omose bekobunguru bakeigo egerere ndosoke kurugetandabwo ende guchiera abwo kera gwikirera abule nabo konyoronya gokoroseri gwechaye kwaroseri gwirungoli irungoli bageruka likamkam tani nande rikoyo sinivita bwati skali nereyo kwali nywete na nyimbo na wangonyu irungoli erongwanseri na itabotwara skali okay oya karosi guchirita isano onye mongo kora mambe nande koirole
kubugati tigo mwakalile lunch abana barero nari bakotigirwa ubukima bwotigara mambi gwanyora bonsi bibabo ko birugiye dustbin bwotigara magoro baiga abana barero gusinowe nabayiburi nabayiburi abana nabwo ngurugera ri abayiburi barero miaka yare kachire tugwa chubulgira ndaza sole gone njire ya motokoteba ninga kirigento kirendwe ni berendwe asenjira wikero chitaika isano ibiri cyarire kuruchinsa 12 cya cyagete nande ntwateba litukulia rero tuchukwanire nibo tugika chinsa ibiri cya mambia ngakitukurende nibo nane mono tojara ko batokoranga kitoko genda busio nakoranga ngakire bara bari baruri gento ikuru kugwanja chilike igoro rero ntete korari bari baru wancha se poster ito ni ndoche Fidelis Kirabu Pivon Nyakundi Samuel Professor Maji Marefu Chepche Jep Sirep Veriza Kerry Veriza Kerry ne editor ita Frida Juvenalis Baraka Mongondi Fred Nyakundi Dagma Mito Sylvester Stallone Ben Mugaka Liro Steven Leonard Rotich Linet Nyambue Kennedy Kiptum Kimei Michira Jared na Samuel Mukaya igonoro chenga noma etenga ki tokorokana nabasigisi kwanse gesa kuikekia ntubwata the Kalenjin nation yani bwate bonsipi abanandi abakipsigisa Masai ya kwa baletira abu bale go chabu bona kisigwa mbona natemire no mosemberere ko paramo abagusi batuge nimbarororo abasigisi bagotoroka kamama chiyanko ntubono manyete ekero kubwatia chindeli umanya sabantu baruete bagoteba nga abasubati bali abasigisi balimba abonya no sendro choto ire kirasi ekendoche kirasi ekinomba begete ko choto begete no wanchito morgereria kera tingo tigarasiko igona mama ekera nara babu kiptumu babegete ogwancha gochia se post yaito igogono na inyoranga rende abuna butogoteba nga kera bagotorora intutukuruku mame gochia se no mataba mame barboni maite nandene echusingu antebia ono intwe asaba ntubaminto bali twateranete kurugoraria nane tuliete ndire na barabu ne chairere kalete to mujara barabu so ba bwete nkolera bakale baroche bakolera bako somere gesigisi bako somere gesigisi orende big boy na igetema wawa producer John Kibati na murojere talia kerore mate studio gaiga oyitaracha ndibwa ta chinsemo ibere asinare kerore kiri umuntu agukumaili nkoroko maili goro lido jigorero morobeli obugoirie ebuseki yaye ngogendare agurunga John Kibati rero gare chinsemo chiama wa Imea Nyamira County asabata watching mbarikiwa Dennis Kuku Pai kurutasi atumiamuka salama na tunashukuru biyamo no mwanchu muligereri nindo chega iga kurunyumba Jessica Murata ben soko bwa kiri following from pipeline umusolibwege suswa ben soko bwa kiri kirandeni iseke umusolibwege sukurwa na Kuru City Salams Club goikaga chuba say to watching live rango na embara byo bakira abutindia mangana inche bweka gako gare ndege yetoko gegendi babire abatali afieto manjito mugeria chinga kisitugende tunomero birete soko bwakire ngokumanyangana bakagenda gutuma ujumbe yagasena bayitu ya studio 078 na 39 namba yomoyo 078 na 39 namba yomoyo nabagutuma ujumbe yago na tukotebanga no ruaka ruagasena bayitu ya studio nawe ko ikaso mtandao wa Facebook nabakubeka ujumbe yago chinga kibe gotogotienga treya mate yao nawe gabasani batenga bagende gusangana intwe asomero ben soko bwakire itasiniye Soko TV nawe gaso mtandao wa YouTube nagotonyora bune Soko TV tonyara tugusangana indoche ayo mtocheri yago tebanga you both look great cousins ritali cousins endocheri yachakire gwa apply gusire itokerere ne cousin itaye atanga you both look great cousins and your smartness overloaded, maintain it. I like your dressing code eco smart. Thank you so much. Jiria kirbo na bigoroja sinyerkia tebanga kurwa Amsterdam, Netherlands, watching live on Soko TV show na Kem Phyllis Hadenyari Kimaya Mayariki Anton Ragogi Kirbo Elvis Opande Mongina Mocheche Rituna Green Mwikoyo Junior Richon Mayaka Jame Kyobuba Nyarombe Kaka Junior Chemani Yechi Radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamori Mogadishu Sheira Kemto Ndochina bangi bari nkwirana n'inyaro kingosoma abubande abateben Soko neye mon Soko bwakire Diana and Innocent Colorado Hakatari pamoja wika Seito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge
autebanga musulbire su abwate asomoro bya nsoko bwakire Sheironga Sheira Ritunda Green Dota Dadaroda Rogers Nyariki Benjamin Ruto Honorable Victor Mondi Mienda Linet Natasha Lena Lydia Joshua na Salomo Nyoni Victor Sabonsi Dagra Sogega autebanga na mwana mashabiki onsi Ensoko TV aswe imejomoro bilio Ensoko bwakire chinga kirindo cy'ujumbe kigendete goswa mbarikiwa Dennis Kukopaya otebanga kurotesha tumeamka salama tunashukuru na boigo Jessica ndo cyatebanga no ari miyomoro biriyo kurwasi nsemo cha pipeline nagendete utubwatia somoro biriyo Ensoko bwakire na boigo asena mbaiti studio se WhatsApp na mwanchito muri chinga kingogote na botunyara sumtana ito WhatsApp onyariko otuma ujumbe yago atebanga morning Diana Fareria Nyamweno tuko pamoja hadi Omwerio. Asante sana. Korotesha tumeamka tuasoire miyomoro biri Ensoko bwakire yonka gitenere Dennis Kukupaya sumtanda to WhatsApp. Asante sana na bigondoche oyo mintaotebanga kurachinse amachiria cyabo samaro no abwatete umurobiri Ensoko bwakire ko ntarante byirieta ai negative yabari bagene utuma ujumbe ase namba itu ya studio esisemo chiria cha WhatsApp atebanga Ensoko TV bwakire oyo Jones Ogamba kurwanya Keburoni wangori Keburoni twakoliro mutinyo yomo mogo chabuya sana asante sana umete no mutinyo kabetu achakire rero igoro bono rende nande mbuya twabarama tukaya sobwa moigo munatebire twachagete talikia ya muri nesi talikibiro mwancho muri gero ikira igoro nigo twakore tumutinyo yomo biya mona asogo twarigania sembeo manyetekera twasweta sembeo kiro muntu ngo twarari gento giringe tagutangunga kia batu baminto bacha gotobogoringa kibago koraki lakini kuruto sembeo authoritative nande talitoko ngainireria mwabere mugotobeka na mbeyemo asemiro billions HTV chira se orogongo rwaito rwa Kenya nande rwagusi Nintulambe mu mwancho muri tutabwati obwa bonde bonse kwanengane kamineyo na ande tali ntutwebege tor ni numwato bekiroro na mono togate bambiye mono togendere gukora boigo na ande togendere kuna gukinania umugusino umuntu urengo ukubuguri umuntu mwabo muira kuchie kerengo kende na atatuara masomo na musina amanyeto umuntu mwabo nageko yoroko nyora bagusie kera chira America akwandole ta bande bagusimba renge bantu bobonje no togate banga mugusino munjale tali munje ya yego ikira lirichi kijinde twagosa nasi nini iga komocha na kulia lakini nda bagusina abantu banchaine na ase enchira yabe no mwancho muligereri togote bambiya mona sogotoro kyubwa nchani obiya na nene mono mwato irelie tatu akiniramo yakara kera tuachete asembeo igo tuateba ndikiru monta kwagacho ise kuligereria no nyene ese mitandao yaitu nigo babere bakocha kiru muntu no akuna gocha kiru muntu kana gocha gocho kwekera mugoche nyenche kamine yu mwancho muligereri nigo togote abangambiya mono na ndinya saba seseni sana buna togoso mutinyo yo kabere na kili kende gyonse mutagete tonyare kwa batoko beka kebwenere buya na omogoto tebi na roche no nyene migano yite togokora no nyembali ba kunirwa kego no bogonyora baachire bayukwaneire batebire yaya na injini mbuga tensemo yane yakabire ntagete gokwana ensemo yakabire nero twanjira ne to mwancho muligereri to kwalibaga elio twanyara kwa batoko kwanera na gaige biteni biroro na kiro muntu abakonyora libaga ikaranse akwane kwana kwa gende se biteni mwaka bangiruge biteni abana bakema bakabona ntubibwate biroro re karugo gaka butoiru gaka keiga kiro muntu no ikaranse na ande ngonyora kwa rengeli yo liroro mu kwara maguru mu ikaranse oro biri yo liroro ndero ntari kurira lakini akarangeti gakabira kama babugwa ni rungu rangeti ga ubugima boli bwari ngo buya sana obuya bwarengi ocha konyora bono no nyene kero kogenda tago teti chianga chiali gusangwa tari rero okonyora mwana umino uranyora uyerusirie ro yirire mubuli mbirengera likikwabwa atakwa rusi yakayane ari gatari yabeka irikale bintu byagasangirire nde ubuno bubugi mu gusiyabwa atena senchire yabe no mwancho muligereri rero mwateba nganti BT Thursday to kwenyora ali tweteire ngia yo kwenyore se mambi yabono mwancho muligereri namba ito ya studio 0788 ande oche 666 66 na 3 rero natumika double egere bisongo biso aroro 078866 na 6 na 63 6 nigo chire isano naboko genda oro tutumire message yawe asesemo ya WhatsApp togoteba likirengaki
kwagenda oro kwarosiaga video agasinini kwabeke simu yago essentially tukoroka landscape kwarosiaga video ge second 30 gwatotebinga yobere tumwanchu muligiriri gwatebeli italiane chenguru ku Innocent Onyango gonde Ensoko TV azina tower 60 floor ngendrete go koleke bago kiane semambi ya bono mbuya mono nimbaru cha essentially wikirano gwatuka kora sarunge gwatutumiraga aga video kabwate chi second 30 chi producer chaito jira SSM ya kabiri studio toldi bakobwatera na Brian Achaka na boigo nindoche barbecue noara timanye tingata te go stage barbecue ne Barnabas liete linjo na rati kabeli be barbecue ya guchanda muno korora tikabeli wabugabe tikachiri manchito muri tugende tukwagenya somoro video Ensoko wakira tugende utosanga uri mtaoterenga na bakagenda gutuma ujumbe ya gasena bayite studio 078 markabere 6 marga5 na boigo trineri namba yo moyo asumtana ito Facebook no not live bune Ensoko TV na asumtana ito YouTube not live na boigo na gutuma ujumbe yago asena bayite studio gusena gutuma senseme ya WhatsApp kwa tumia namba ito tinga kiri boigo litukolia ratotinga net TBT Thursday kunyorali wa ya akunyuma nabaka mayana bakabamabe twanyara to kumanyangana yali kunyora kwa ruwa matuka yago amagega mwancho muligete tondo mutumu kumusini tokoirana tokaenda gukomanya yagendete na ande toko abona mayese mambi yabono litaliana Innocent Onyango ancho mwanchito mediterranean ndana ndemo chinga kichito kwaligania amayatunya to kumanya mura butama to tebanga kuruwe nyombo yao ikase kinyoro chiabisi na wego chi county kwanyara we kumanya yagendete kwene kiwa totoenda mutumoko torane tunya to kumanya yagendete kwene kiwa Enibo nero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali ya bekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litukoria Jumatano enseyemo na boigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange asokoria okogokia kogosemia na boigo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo cha Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne bugimba bwa botambe bwa mwanya bantu Ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyemo ya mogoroba na boigo chinsa isato eye Ensoko TV oboroso bwomogusi ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni nugaretiko kurubwa gacho banene gusoboke
Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwaga kibwao gochakire byoboroso gwikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange twakerisi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukagaiga tente uko bari gani mwensi asa magoria rinsi Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Mwanchumo ligareria bwen Soko TV oboroso obomugusi Inche Clinton ndigia senjira ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa yama yakorwe Soko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi enseyamo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara kobaga gwateka kurwa se chinsemo rwangorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Soko TV oboroso bomagusi ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko omwana oboroso botingu bwechisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time endagere yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire ego chakra ime yargongo rwagusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera litko oli chuma ensaye moya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Gen Soko TV oboroso womogusi Ponjito Margeriane chiga chito kuira emasemo kutonyare utugo kumanyari agendete kwenekiwa kurasi mnyurubeto chikaundu cheito ikachi abese rinaye kwanyara kukwimanya tonyara togosuka mutwe tumayete na hali agendete kwenekiwa chinga chingo kuira emasemo ikasi county ya Kisii asomobere wo musacho ya masereta Josephat Siwoga obetko gutoka wesungetie asomotebu ya bukato ase
chinsemo chiria chebunge ya bumachoge chache kaunti ya Kisii cheke abanyanyimbo banyate bawikira na chinsemo icho na kwene kibona kuyorusia bare omubiro yonya gusira na kuyera wika asenkendu chinga kibo tukibwacha kiwe bene irikomanya ninkerete omugako yo wesungia tukatunyara robotiro noyo minto korase studio ya kabere tunyatogosika mutwe nabego gusangamo umusacha oyomo asirita Josephat Sibwogani gakagere gwesungia obutuko rero maiga yo mubiro egotoka osugunaine omutibwa avocado mambia rero asenka yaje egotoka ekenyorukia libati eward ya Bosot Sengera ebunge amachoke chache county ya Kisii igo twabo kamambia twa iguchikurate ekero twa iguchikurate twa minyoka gocha iga somo chibwo kindo manyange twanyora nga omwana Sibwogo kindo ni gengentete asomo tebwa bukato wanyora na basogetie mesa agatereka kareta nikiruga agatenenera agasibene asomote akarua gesunga bono nigo tore no gukumio konene no guichano konene asengencho asirire mo basekano Nyagusira Josephat ikonyoro menyete bomanyi asenchere yo kwerigeria nigagotebekana komenya bweka maiga yo gotikana no murugioe asebono ya matia ya sabiro ndora muikere amusabe airane asenka yae iriko wanga amatanga yo mwanchioe twakuminga ngakirende ngenta konyora bomanyi akolega asia ya asengenji yo kwerigeri monginoye batiganira matuka mange monginoye nigakuru kulipa Sibwoga oyo berire isikase miake menge abatware gosaba gwetera asengenji yo gukukwa yengenta ondo ora muikera nge sobogere sameta no mwana weta menyeti aiga agamenyete gosengo chi Mombasa gosengo chi tikanto komanya lakini rende igotore no muichano monena asengenji yo kumosiria ne kenyoreke gimanigo kere na mayanda manene asengenji yo gukukwaye gorende aba obisabe serikali mbacha bayiriro mobere na kero bayiriro mobere na batwegenete nga nyagosira oikire gosira naende kero asirire nabo twari gosabanga ondora ali gotokonyo obo manyinga na kietaro ya Sibwoga yarenge korugoro korumoisonde na korumuno mutienyo igo chaka abare gotokonye rinde toikero gukukwaye bari babwate birengere byo gwekora abasabira gukwana emechanda yabekera bona abanyanyimbo kurwegete seni Kenya masege amano gembo baikirana na korusio mubiro nyagosira asayaiga nakonyoka bago ikinkendu yenyagitari nene yogembo ekiagera oisungi antu amanya igo twaboriri bari nona ebigori ebyo bike bijana bari moko take step ya bwango mwe ikora akimwa consult kwanza mwabori abamine kiyo chigokora nekebe erinde no mbarabu bagwa device nabagaka bari mwe isungiri muno iga isungiriga kakitoko basaba timogo take step enge muneyo in case na moko ira sama sabo Nyasaye bwekorego nabao konya somo chando yobwate mbuya mono ekera bono ya Mateo se Josephat asabira abanyanyimba abanyako bakorobo tukibaba senchira bangere ko manyase kiyo mabanyako bakwerusyo bagima senchira ko ngenta niga abantu bonse babwate birengere binga bine banyako bagusabanya ko bagukwana banyako bakwerusana ne kurwase bikora binga bine biga kuripoti kitsen kiyo nambe mugen soko TV kurga seke ya Liberty kutoka gaiga egodi ya Bosot Sengera ebunge machoke chache county ya Kisii Reterane Dominic Onderi Nyabuto Wancho muligereri togotigana na aulubotururwa makwelia matutukanu niko bono abamilemi bekemeligie chae kurwa ase factory ya Nyangoba bagendrete kubolia mabolia manene gochia sabateneli bechi factory gose factory eyo anemono bali bakorukwa ba directors bagendete kubolinga ninki ekogera gose ninki keirera chibese chie bonus balira se kilo goika chisiringi 22 kurwa chisiringi 40 chiri baetu mwaka ulio etete asabate birengo mwaka oyo nigo babeko mukyumuya na anemono goikirania ebirengo bibiganiri byogotora amatayi echae mwancho muligereri tigango toigwe muri kwitone getasense meyo na koigwa ekiabalimi abo bari gukwanira Keroto goika hase etundubari ya magombo imeye bunge ya tumasaba imeye county ya Nyamira igegati ya baremi bare no kogechwo konene aiga nigo bagotugore chae asekeri bakwerera okonyore ngeri engeye bonus ya tu atorengiya tugatorengiyo mwako mu matoko chorigwa tu expect ko nyarerwa singa 40 go chiguru lakini na ndemba tenga ko 40
bone ka batatu tibese chiko tukumite asibere tibese so to koramika monte ko tobugatesia otatoma gomo kamiri totangasa mutinyi mo matubwa magomo koruabwo chifactory chingao cha basasini inju to baechae paka mare moto bae mwagache echae yache tebobe moraite yo kotoruanerera bonsi bibakirete paka bakoryo bochumba bakoryo gabana abakirete montu acho to baraya becha ba director mbari ko kwana kende bakirete ebintu abagasane gokora nebo ne factory cheto baranya nkoba abantu barona abana babo kabayigete abo bari ni competent to kora shinde ya maana koko takorera shwari mista turayo bara permanent babegete so baraibwa bicha babiro bobeta batari matokeo gache tamabe tigatura ndo magomo na mitinyi bere tato twachi kama jinde chai aba director bachore twe guchigeti baira nega igana batotebi nge pona sigento ya sarikiriti ngento gete mbari gocha ground ntuma etia se ba chiete bone totagete e government ekorera abantu aba auditing ya lifestyle yabo tumanye ngo mo director chore tumoisonde ndiache anya orete chibesa akugora chigari abwire bakomo MCA na marimo naro bakugora so ebintu ebina bitotegete tubwati gusiga ntwekare tokorera tunalilia aki yetu magombo ngotore chae magomba chikonda ekara na tore konda igongo iteriwe chae ekara na iteriwe chae na rontege mete na nkorageria abana na ronkoruna ne biombe na someria abana wana kana na iteriwe chae ntegete kumanya ngakingo cha na korage korenje na kona gotore na iteriwe chae omanyene tuomana no manyene Mbarbare ne tundubari ya magombo ngati ya baremi abo bare na mato abo bakorobekana kwa ba director becha ye factory ya Nyankoba asekeria bakweranga nyoremba weso kiana kweranga na siki barerete pona sianse bachikoirege tambokero kyo gotwara umugiro bogotaira echa ye se tundubari mayega yo koriere ponas yechishiringi 22 bono a question yamana gocha bune factory ya itonto sumegetemete which means expenses ya chirenza number 2 omorero itonto wangusa expenses nande ke bwenete kwande urugusegeta kire kuira nanze bono diswari yamana gocha abantu amasomete ko rugusi bari masomerete echai aba mama mutigete maiga na batata chintakana nchiro na babora kanko bachari more mo barorerenga imba chandegete egere mocho moche moto bwade moto kale siesabo abakarani baiteiria abantu echai bobe to abaire quality chikiro batichete batingete kabisa ndotagete boniga KTDA erete kire paying center tware egwenyi machine yabo na barabwekere omukarani agoche tundubari gagopima na ando tige gwenyi machine eri ororo nigo bono baesokirie na gosabe factory ya Nyankoba wesokia na kweranga na seki barabuba koliere pona sianse kere chinsemo chinde cha Kenya chikoliere pona sia igoro boikoye bagwete siringi sato tutabigunga antware kogusa tolenda je twarenge 40 toche 37 abantu barenge siringi sarasini bache 27 wae boikoye doraga ya sariti boikoye gaigoka boikoye tiasari Kenya je tubwate na ndendo tagete boniga Mombasa ali asegwe ausia machani yakobera amachani yakorusia itogoiga abe kukando na yabo ikoyo yengati yebirro byabaremi bechae abakwira se factory ya Nyankoba abene kinga mba kwendra gochia gotore chae nyore uboteneri bwe factory bogo chikonyara ko babo kweranga na siki barirete pona se serigoririanse korwa se tundubari ya magombo hiyo gotoka se wodi ya magombo bunge ya Tutuma Sabeme county ya Nyamira Kingo reporteria Nsoko TV Ridera Nyariki Steven Embunde Manjito murigeria chingaito atsaine okwanerigoria kemerigie chae nigabona barai abanyari bagwesoke kurase county ya Kisene county Nyamira chingakiba kwaneire rigoriri kidia inseria kemerikie chae asomo swati so kunyuri kurase county ya Kisene nere abori ababwatani nabo barai bali sensemerie chae kweneke bunangwe soke bale nabo igusangana bali mibe kemerikie chae bunenchira yamo yo kunyara kubeka maisonga nikyaterigorie ryo rikaba risemono yetekirira abakenya bange nabanyemo bali bagotore chae babiri bagotogora chichae chiabo abandi bagoteba buna kwenda bali umugiro monjito murigeria tikatarategera chinkora chae esyo kinyuri nabigagati abarai. Thank you, Mr. Speaker. I have a statement on the disparities of bonus rates paid to tea farmers in the country. Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 52-1 to make a statement on a matter of countrywide concern, namely the disparities in bonuses paid to tea farmers in Kisii and Nyamira counties.
Mr. Speaker, sir, the Kenya Tea Development Agency, that's KTDA, recently released the bonus rates for the financial year 2024-2025, while farmers in certain regions, notably Mount Kenya, have received substantial bonuses averaging about Kenya shillings 50 per kilo. Farmers in Kisii and Nyamira counties are reeling from much lower rates, in some cases as low as Kenya shillings 12 per kilo. This glaring disparity has not only caused deep frustration, but also triggered anger among farmers who feel shortchanged and discriminated despite producing tea that is sold in the same international markets. Mr. Speaker, sir, the situation has escalated to a point where enraged farmers in Kisii and Nyamira have begun destroying tea collection centers in protest and disillusionment, believing their sweat and toil is not being fairly rewarded. The bonus discrepancies have also reignited questions about the transparency of KTDA's pricing and distribution systems and whether smallholder farmers in certain regions are being systematically disadvantaged. Mr. Speaker, sir, tea remains one of Kenya's leading foreign exchange earners, and it is the livelihood for millions of families across the country. The growing sense of inequity, however, risks destabilizing this critical sector if urgent interventions are not put in place. I therefore call upon the government, in collaboration with KTDA and relevant stakeholders, to urgently review the disparities and take decisive measures to restore fairness, equity, and the confidence of farmers in Kisii, Nyamira, and all other affected regions. Mwancho muligeli na ande tugukera na se county ya Kisii nigo omurikito weekly forenga gototebinga abanyanyimbo bigitaseni ya Kisii Central itukuligoro nigo bamubigite byara musacho yo mu myaka 50 no yomo 50 no ne 5 nomo sekeli bagoteba niga koreteli mochorio komo talero mwana mu murawe myaka 4 na asbono mo speed bwegitaseni ekyo kyabanyanyimbo kia Kisii Central aselieta Musa Inamai atebiri abamenyi usaba iboli bechinseme chikoba maiso na kororanga abana babo mbanyo ngonyora barubulindi bugwenerete oncho muligeli tyo robot yokurwa asumulikito weekly orenge abanyanyimbo begitaseni gya Kisii Central nigo bamubekire byara omukagirwa ya mubwe myaka 55 nomo aseri mochiro ko mutarero mwana yo mu murabe myaka 4 stariki 19 omotenyo kyanda omwaka oyo kukwana nabaralia emagorobe ya rero maiga yo kumubeka byara nigo omanero w'abanyanyimbo we sub county ya Kisii Central atebera buna nigo banyorata chiroboti buno mwana moke okorero gakorero kyobosoku abo asaire tunyagitari asabera to katariki 29 omotenyo kyanda omwaka oyo asobo tukibwa bene bwachagatugwe. Yeah, on 19th of September 2025, we received a report of a child who had been sodomized, a 4-year-old child who had been sodomized, and we responded and took him to hospital, where he was admitted from then up to 29th, last Friday, when he was discharged from hospital. Nigo amenta goteba buna bono nigo maiga yobutukiko korekana bono nigo mokageru yo abekiro byara abo bono asara chikoirerwa egetambokero na gwetigwa ase bitambokero bya bene atarakigwa ase kegambero ya Kisii abwankyo. So going by the report that we received, and we initiated our investigations and decided to processed the whole matter in court, where a P3 form was filled, and now that we completed our investigations, we initiated a process of seeking to arrest the perpetrator of this case. So today I would want to announce that we made a successful enforcement where we arrested the perpetrator, and we are processing him for presentation to court tomorrow for the offense of defilement. It is actually sodomized, but in actual fact that is an offense we are going to prefer to him is that of
defilement. Bono nigo mobiso yu aruro basemia gochi asaba na inji buna nigo babwenere toka maiso na kurwa jiroboti asebita seni bya banyanyimbo ekere bikoro binga bunebyo bigokorekana nabo igoko bakania buna tibabesa guwancha gotuntubera ebikoro binga bunebyo. With the cases of defilement, OSGBV cases, and in particular cases of defilement and rape are cases of public interest. And what I'm urging the community is that first of all, they have to protect the victims or the children who are susceptible to attack, mostly by relatives or people who are closer to them. So out of that protection, if anything happens, then they have to report the matter to the security of the police as and when it occurs, so that we initiate investigations. So, and once even they have reported to the police, these are cases that not call for any acts of reconciliation or negotiations out of court, because the only preference that is there for SGBV or defilement cases is the full force of justice. Bono nigo basemi bwa ruro gocha saba ibolika bamaiso na kobalenda abana babo elinde tubabesa kuanyora kokorerwa ebikoro ngabune bibyo bosoko bali bakora mangana ngabuna yo nigo bonne tokosoerwa eleko beko byara bari rugetambakero kyeri chiko inko reporter ya Ensoko TV kuruga igaso bogatagati bo chibo songo county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge. Diana ekero kuigwega kore kamine kyo kuru ase chinse mecho anene mono kuigungo no musacha uchiete ko mukurura uchiete ko betereri omwana omumura nande gwe myakene negento kiachakire kore tubunya chini yagararaga no kubunya chini bwasoire se binyoro byito na na mono rende abayiboli tobe maiso na nene mono negento kirito goteba abantu ba minto mugusita arenge nyenche yuno nyapi ugusita bwate mbweyo negento kyo kumisana ekero konyora mangane kamina yagasoka kurugusi yaito nebugate megane menene miye bwenete gucingirwa tali emegano ye mekono buneyu anene mono rende togotebya abanyanyimbo bakoro obutuki bwango na anene mono ikenya ariko bagikumanyekana ngikirikirite egekorwe kinaro kirenche ky'obunyachie ni gokorekana bine birengera bya n'ejo innocent naro linegenteke sana negento ky'obuchene sana negento ky'obusuko maitete maitinga abanta sebinyoro bito ebagani bibana ndi bakiniri bya ne bikore bune bya sabana bakeko no gusaya magima y'abana chinga kichunga itinga ichieto tukare ni chinga kirikiro monterende orendo bugima boyo mino kuri manchito mutigeria tugutikana ne story yo kusera gutukana no morobiro yo nigo chiskuru chigendete kuyarigania na matemu amanene yo mwaka yo 2025 ase eskuru chiskuru bono toro chinga cyabiri chiwesokia na gukwanira iguryo nabayo bagendete kuyarigania samtemu ya KJSEA na Kipsea na wiga matemu ya KCSE korende chiskuru choborosoni go chigendete kuyikarania mariganio onsi go chiase aboroki wa sekondarienke ya JSS nabo igobosio bwa matemo amanene agay JSEA nalia akipsea asabatini be skuru to chakane skuru ya skuru ya Senchoje chiyo tokase omuchonya mira bali murabarwa abakwanere goro yemero bire yabo babikire kwerekeye buna aboroki abongo kibara bakora amatemu yabasinja bene mwachito murigere yatratera chinkwana cyaboroki wabo nabo igobuna byariganitie asamatemo amanene yo mwako yo we chirubere 25 ekero chiskuru sigente kuyarigani asamatemo manene yekiraidia ya 5 nomo na kelegia kianda nigobono eskuru ya St George's ime yo muchonya mira eterati kwa maiga value of
kara ime rugongo rwa Gusii igo ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kera gituko oria ichuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kia bene Ensoko TV oboroso womo Gusii. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics mintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebine ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorose bintu tokonya ninchubwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo naboiga somo chinemera gusa twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Kwarasire ansa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 Gose torikere email wetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. Painapi, kuratiga asa maleta nkuru kumilka sibira. Daiga setore iga kuru kwa Ensoko TV. Oboroso bomo Gusii. Ikaransa toya mutwensi tobaterane. Una nyore tomancho no moga combinto. Nigo yaringe sasa vaya moga sarietaoni. Nigo yaringe sasa vaya moga sarietaoni. Amma Natali chisagora simeke metenye tatu samore. Na indo mwana Natali egetamba uragende chiraya wabogore. Asa marita ngoro kufainabi na lero no Ensoko TV oboroso womo Gusii. Ensoko TV na Re TV yomo Gusii. Maumifunga bwato moyo nyiwete ngatindi monto chere yenkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 inde ime Ensoko TV oboroso womo Gusii. Enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambo kirona kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inche kera litkoria Jumatano enseyemo naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange.
Mwanjito murigeria tugusaba kwabera tunyatokwira na sikuru mugano rwe sikuru kigendete kuyarigania kwenekeye buna kuyariganira bene asamatemo amanene yo mwakoyo wekiri bubere 2025 asitwara regati y'ikikuru cross county Nyamira sikuru ya St George's aborokiani gobesokira na kwanera bene buna tibatigire magiga kole na barabomba gendete kuyarigania kwenekeye buna sikuru yunera nguchire okoli bya asamatemo yo mwakoyo nabigo twaro cyo makoli manyati bakoli bya nabigo ni chaya monga kisikuru cyeto kororgongo rwabusi bachakire kuyarigane bene asamatemo amanene akisiasi kipsya nali yekisikuru cy'isokondari kinge mwa cyito murigiria katorera na asinkwaneyo nande tubatigera asinchira ya bene ekero kisikuru ao kigente kuyarigane asamatemo amanene yekira ya tano nomo na kelegya kyanda nigobono eskuru ya St George's ime yo mucyo Nyamira eterati kwa maiga value of digit 6. We write that digits kurengana no mukonyi bo mwarimu manena eskuru yo niganyaka bwa kwera nigo babikire amariga nionsi ensemo iryo aborukiwa wo bakikonyaka ba okora matemu abo gucakira kitarike 24 mutinyo 10 ngana na matemu atogo chokora kipsea na kijisea toganire tigo kora riaso togo cha kachitariki 24 mutinyo 10 na matemu amanye na gochiko cha kachitariki 27 kijisea munyoke bakachitariki 3 mutinyo 10 nomo nabona into skuru yeto twebangire mono sana tubangita abana baitu nande tu expected bakore buya barangire guchi skuru kirikia bachorete barabuboka abanyene twebangire buna weekly basis yeto kora matemu amange elinde tonyakobeka abana babe familiarized na matemu aya elinde bawikali tukoliria mbatensia oigo kurengana no mwarimu manene bwe skuru yo niganyaka baga kwerera nigo bono amatemu yora chikunyaka baga korekana asikili bono baganitie bintu aikyagera nige amatemu ayiga akubwaterania aborokiwa kwerokia ingikeli bakonyaka bakokora asinchira enkia matemu ya kijisea are more practical than theory buna bono koruo mwako chagete actually kurba chagete junior school abana bambanarete ko ende lab bakora chi practical roro wona ikitotigarete gioka no comment ebintu biraganigu litukeri ya matemu lakini ase ebintu binde abana bambanarete ebintu ebi byonse etavauti kana era toke ne libuna 844 yarenge mona sana amatemu abana bale gosomera sana amatemu lakini ebona igo is more about practicals na abilities cyo mwana na kitu kikoligero umona se system we nanya nabo nige serikali yanyakabage kuboriwa wetere wizara y'ekisemi kwanikinga ngo bekerense mochibese nabo igo gochitama bwango egere kiskuru ekyo kinyakaba cyo gwikirania byonse biriganira samatemu ayo ukubori kwa nase serikali ne koba tebi amatemu acha asinga kichibwenerete alafu na invigilators baba friendly gochia sabana ikiagera bara bakesana soko kora matemu abo a grade 6 bataraba used to buna kare yarenge kubare kwansera grade 8 konyora babeire trained asebono aborokiwa baboriwe bakoromokia naboigo bakonyaka bagweta eriko genda ase kiskuru kireboka abanyene banyako bagwichoria koromoki sana ba concentrate asa matemu aya elinde banya kiro monta enda sali atagete ko chikokora ya piriti ya yasere kurwa ase skuru ya St George's igotoka imemo Nyamira kuripotiria Ensoko TV nje nigongoro kwa Pethuel Machin. We multiply that digits that you are asking about. Wancho muligereri na ekiombe kyobocholi eketederete obocholi nechimbebe aiga Kenya IBC nigo orusagirwa rolirwa manga bono ababusaba ororoba nyariko ababakurwa bakumbate yabasaye bechinseme cyoli besokie na kwelikia sobwango eliyo banyariko bakonyora chikadi cyo kigwaka chikura cyo mwaka bwekiri bubere 2025 nebere wancho muligereri tigatonyora roboti orukurwa asensemeyo no mulikito Vincent Monda kagukwa na isiko ya magacho y'ikinyomba cy'ikeombe cyo ime ya manga omwabisoteneze chikora sebunge ya Kitutu Masaba Benson Ambuko nigatebire chinsemo chiri ime ya manga eji chikone kyo korikia ba kichikura. Huu usajili unafanywa katika maeneo 6 madogo
ya Kitutu Masaba ambayo ni Manga, Kemera, Magombo, Rigoma, Gesima na Gachupa. Those are the wards. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatoka katika hizo eneo 6 anatazamiwa. Kwa hivi sasa kwa sababu ya uhaba wa senti tunafanyia huu usajili katika ofisi zetu. Lakini mikakati ipo hapo mbeleni ambapo tutapeleka huu mtambo kwenda kusajili. Kando no kulikia chikura niga kwa ni robo konyi bakwa bagichikura service yabo wetero mtambo bukuliki chikura. Huu mtambo ambao unaitwa KIMS ndio unatumika kuwasajili wapiga kura. Na mbali na usajili wa kupiga kura, huu mtambo pia unafanya kitu inaitwa transfer of voters. Iwapo kwa mfano unataka kutoka eneo bunge lako ukuje katika eneo bunge la Kitutu Masaba, hivyo basi huu mtambo utafanya hizo transfers. Ama hata katika eneo bunge hilo moja unataka kutoka kituo moja cha kupiga kura uende kituo kingine cha kupiga kura, tunafanya hiyo transfer of registration details. Kitu kingine ambacho kinafanya pia inaitwa updates of registration details. Iwapo kwa mfano labda jina lako badala kuandika Benson iliandikwa Ben na inataka ikuwe updated, basi utakuja tufanye nini? Tufanye update of details in the registration details. Kitu kingine pia ambayo mtambo inafanya ni kufanya verification, kuthibitisha kwamba wewe ni mpiga kura mahali popote pale. Kila ambacho utafanya unakuja na kitambulisho chako, tunakuangalilia iwapo wewe ni mpiga kura. Na ibainike kwamba pia katika ofisi mbali na kwamba tunasajili wapiga kura wa eneo bunge la Kitutu Masaba, kuna mtambo ambao uko wazi ambao unaitwa Open Kit. Hii Open Kit inasajili mpiga kura yeyote mahali popote Kenya mzima. Kwa mfano iwapo wewe unakaa katika eneo bunge la Kitutu Masaba na wewe ni mpiga kura wa Wajia na uko hapa, hauhitajiki kwenda Wajia kuandikisha kura. Unakuja tu kwa ofisi yetu, tunakuandikisha kama mpiga kura wa Wajia. Hiyo siku ikifika unaenda kupiga kura Wajia. Nonya yarolekanirwo mubaro moke ugocha kwirike chikura se chobisi chabo nigasabira abasaye batwaro kugone kwirikia nabo igokobole serikali nene ba bokonyi eri gwikira abantu ase binyoro ime. Tunawaomba wapiga kura ambao wanastahili especially vijana wajitokeze kwa wingi waweze kujiandikisha. Alafu pia tungesihi national government administration offices zitusaidie mambo na mobilization. Ile ni kwamba tukisikia maybe sehemu fulani kuna wenzetu ambao wanataka kujiandikisha, tunabeba huu mtambo tunapeleka pale tunajiandikisha. Mika Mugereno mumenyi bo muchokemera nere ni gasegetire kigoria gake kiri kichikura. Abasaye ba minto niongo batebya babuate chikura asobwango onye batagete echange dirigo cha bosaigo onye babuate chikura njengo busaitani kuruo mochokemera nongo tichamagoro igongo tebya basaye tubuate chikura totigo nyagolikalika mangana mitandao nyoranga chikura igo chikocha namba sigwetero mubarori tubuate gusigo ngo advice chenzi mutubuate chikura bwango egara tochoro abarai batoretera magendero gusi. Vincent Monda, Ensoko TV, Manga, Nyamira County. Mwanjito murigiria tutigate Ansense Meyon gobogati y'abasaikuru ase county ya Kisii ward ya Kitutu Central ibungi ya Kitutu chache na barabanyati ba Wesokia sabagende tukobulya abasai bande Wesokia kwene kyabuna kubwata bare ebibande bunenchire mu kwene kyabuna bocha bari kubwata ekura abanyale ba Wesokia so mwaka w'ekiri bubere 2025 n'ibere banyale ba wakekura bunenchire ya moyo kolentera amuncholirio meyense kinga ky'abasai babiri bagote babuna mbabe bakolenta amuncholirio bono nigo babuli kwene kyabuna okolenta amuncholirio yo ngwetera okubwata ekura mwaka w'ekiri 2022. Asamari tangoro kujono ndiye ki umukazi wegesa igitukia nenki binge primary school na mwaro direga atwali trabasaye bachikubate kura aso bonge mwara last year 2024 mbaenge sichi protest bange koli yaki yabo abamurago twate tina bone yaki yabe era se kura atwa bali trebons pia so bonge bachibabwate kura elinde babe kabarayi bali bataite ande basoki bali batataiti
igona kimwaro rega to bari trebon space ke tuo wega kia IBC iga se kisi town ODC iga bacha bwate kura yabo batebe kire bateta magania bona arariaya banyaire 2027 barusia bara bagambi bari batara bakorregas bapeka bare gwata magania maya gochesi bare igabona basaya bonsi na mugoro chega iga abana bantu bakinya binge Kiongongi Gitare no bari ga bonsi biga do bare dramo do unified bacha babwate kura elinde bakorre ekirege banta koba barusia bantu bari batara kore kurende batara bakorregas bapeka bantu no diu kitara koragas by the way abaikana bantu bata sirembe barusi diu kikura suburai onna bari ga bonsi maro chega diuki chinga kicheo chielire abaona pamoja na matiangi bono to babeka mu igabonsi igana to Manjito Mulgeria Orboti Runigo Rwaliganti weno yominto Clinton ndige Croatia samochi ya chege sana nje chinga kingoboria basainga kamotagite amonchoreria tigato wate kura tunyare to wake kura yaito ndabarayi bali sagite umwaka w'ikiri bubere 2022 50 ni 2022 agose 2027 chinga kitwara abasayi babiri batebamna mbatagite gochora abarayi bali batagite ngonga tikatosokia bange chinga kikyombe kiriage chimbebe no bochol kigendete kurikia abaki chikurabaya igonga tikatwesokyo tunyare to kwerikia nabego manchito mulgina to gukorera maya to yachutire na magito abwati kurento yachutire tunyare to kwera sesemerie gaseti noyo minto Joseph Chweya tunyare to kumanyarira rasi gaseti igonga genda usangana into somoro birensoko bwakire agenda utuma ujumbe yagasina muri studio 078 marakabere 6 maragata na trineri namba yo moyo tunyare to gosemane nabo kumanyarira gende tukwenekiwa iterane mno butamere yanandemo to iranira seta ikayemo tunyare to kwire yamasemo asinsemeria ye chigaseti Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botali no mubwekano omwancho mulire bwa Ensoko TV ngeta sen gen Soko TV ni bugia tira sengencho yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tini gongor ko Petuel machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska nyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida ebagoteba ngoyogose komoerio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetege Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kurkunga amegerio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagare nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha
gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bw'eleson seseni. Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime ya Nsoko TV bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV erietariane Ishmael Mogere. Mugusi omwancho murigeri niga ruete asense moya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amang'ana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane. Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kera rituku nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano. Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kera rituku nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano. Omwancho murigere bwa Nsoko TV igetaseni gia Nsoko TV ibwatira sengencho yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Church South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta mangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro kopetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro asito kumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende gotengera egetaseni ya Nsoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo korali bya asemerimo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byuma ao byubuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine chyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkoni baramalyogo yo gukenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigiranitie negdesenye kanege Kigali asamange
bakire simi ase namba 0708623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324 enyegetaniro botamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegetari erabo botamero asogoko bokoli ubiya bwekerengo kiguro otatiga Kasims Hospital nigo tubwata banyegetari bomanyi boisaine bakurwaria marwire ao asokolenga net machine chekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'umugongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Nuganite skuru asomwana arakora ibya asamasomo nechikosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganyo CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana saba no muko na turetera. Ande ko basaba no vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Tomu chego tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituku nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyaliganie asobo tengali butali no mubwekano. Mwancho muligereri nense ya moya bono mambi chitaika 15 cha itire nabono nigo tutagete soase chigazeti torole aliagendre tororo gusali alikirworo na ndemono tukumanyi elio nyara kwa bakonyora libaga na kumanya nkigendete gokorekana imense ya Kenya St. County chito chionsi na ndemono to showcase kuye chimbago chire imense ya Kenya aiga tu amentire kirugo na ndegera tu amentire kirugo igotogoteba ning'ulio chira tutua mateba ga gurugu AI lakini nabwatili etalia etigankali kwana egera tumaye goswa ase gazeti mambia bono Mwancho muligereri asamalia tanguru kwa choya iteba igongo kwarigania unyara ko banaintwe tuchikororanga ki mangana maya alikire nabalike bosabasa kibechinga seti ngagire terero no bwato mugana nande nimbwato mugano anderero nyo entibiti bwato mugano
tuli muye igora kira bogo tosomia tuli mugano raseke ngora twe aliga nikolera mo tubu liji Soviet neji birangaji na mache mo ligitayana lakini ndinda itikolera lero TBT mwana mintura bagatando ira ngora igana bwatumugano Diana lingana limwe munga iria chethono lero ingana limwe uri itoria lero honjito mariria ari gukwanire gori abagatuma ite kerto cyakiro mutinyi yukomi nigo to gucengera abantu abagotu usobogotu bwaito tumaitinga ayo mwanjito margeri yango chore kwara abagori bagaba gutugagwa gaskari esibabo mino sokoro yango chore kwara bagaskari mutinyi to gotebanga no mutinyi bo kubonyora abagotu asinga gotebyanga growing old is a privilege denied by too many. If you have it, celebrate it. Nga ekero kwa kinire kwanyare kwa kina kwa beiro mogotu tarikiro monto konyara gako ikera amatuka yobogotu nga anyo kwa kinire wekiro bogotu bwago bochengere nakitoka tabirwa na nase kinyoro nya bayibuli bawo baroro ba inyore birthday imba bwate nintutora inyoranga obogotu buri bwabo tukani twabo chengera ikiyagare n'inchira yamonga nyasaye okoira amatukari kwamenyira abangi bataramenya ina ndikana turi tukuri rero aga kuende kale nekutugoro kamolembe ngarogo twara kero kwa bitero mu 200 kamolembe ngarogo twara kwaroranga gwakwaniribia na ndio urabona turochi December nchema ate nimwe atamagoita mange sana ne limotali wakanira inta tikes buku o chaka gotosumbua Nairobi ligie kabuyu 10 liters Moro chembaranga bwate kemeko kelike beke guru ke siekerani engereke bwate kabisa igorase kemeko tandora enjera geteiga kanya kuruta 20 kabuyu 10 liters 2050 kego ika December na eto konya gopageini chi kara gage bamente tefe tandore kabuyu kelike awtiri mokamate rara baibuli Wanchu muligeri kwa igure buda bagatandure kabuyu kyao yenda gusi orora baibuli lakini leo ni 10 liters ngiabe kenene tayari gotebana ina ambition 20 ataketaka teba 10 liters igo ya chabuangu tigabono ndaraba tebye kermo kwaneriwe yabagotu kubaira sense ya Botswana muraina role ngororo uyu kane bwense iyo uri kurukwaselie tanga Ian Kama Celeste umugako uyu nigabwate myaka 52 72 years nigagambeta sense iyo mwaka bw'ikiri bubere na isano isato osene 3 kuikira mwaka bw'ikiri bubere na 15 2008 baka 2018 mugako uyu asiji video chia bere chikorekana so mtandao nigakorekana na akora jisoezi no mwaka bwate myaka 72 nande gakia yemo nigegotebekana atebetega kurubora ibwense nali yakogenda kunyoma kuruelio mwako iyo belire kurubora ibwense tada kunyoma nande igogagirite nga toldina wate video idabako ibeko muligereria rayara igore yabagotua gara irorera atatega kurubo gambi nali yakwenda kunyoma Ndocho basa tole no ko kwajera to sote utaite kwajera uikira wodiga tarajoba hadita bwati mugado bwensi mwacho muligeri bura tokate bali ndaba gotu bali batire tokate mutule ndaba gotu ndo mugako ire rende myaka 52 nigagenda teko kole biuni ebisaisi ebikomusana asogo tielia ubugima bwaye chwe 72 years ingiora toge sogokora 72 years onye nyasaye gakonyikio because ya gote 170 iyo ebere ne bonus ntakire mtu ale chiombe chiane ya mabere chieli ntasigete alafu nyasaye anseseni mtu ale byosi binga bande mbakombo ati chibucheli tinta etinchi ko chandekanga kugole nyama no gote byoli muntu bibucheli butororusia se rent ai wajoboligeriya tiago drara video yuaziri tubakozo ase gazeti sejo Diana totebi habagotu batakire balendwe I think a producer itrabe gotetebyo nyaki abere tayari kira sembeo togenda kirokyo Gotas.
Esatto. Questa super. Super. Ah, un papel. Un papel to. Tata. Quanquet su. Halo, papi. Apa dia nak apa? Sasa uko kaida bwana. Chukua kono. Kwa kwana ke. Ah, Hari pizza David, Wanjito murigeria timaitia enga kyokwira engane yo kulinda abayiboli nabo gatmaitinga anyekore o mwanjito murigeria gali skwa sori nyasayo wanchire wikire myake yo 50 nevere 72 years timaitinga wikira boni gakuma kirore nyasayo ngabia mono wikore kwa rachengera watebanga rero tiganchengere nyasayo ngire myake mengi karba watebanga nabange bagani twika matukayu kurende tibali kunyara bakoyeka kurende nayo mwanjito murigeria kore sko gagu renda abayiboli bago uyu no mutinyi boko banyera abagotu mutinyi ryonde nigolenge mental health buringoli ya bwobongo kurende bono nenchire ya mwana tukubanyera abayiboli cyana babete baguturenda nabayigo asechinka chito nabagende tuguturenda mwanchu murigereri mfu yakegima nigo twagate ibono nigo togoso asechi gazeti Diana asako bako kwa ondo chiko bwate gazeti ya The Daily Nation ninki kerororo tugochaka rende twarorire mugako yo iya nende rebuna tebete nga yage goikemia kagete igago koraiga ageni rende ni tutarasoa yose gazeti lali nomo kwanza nomo kabisa ninki yako kitali nomo zaizira biyale ninki yako kwa correct size Jangi ogomugerera ogomugerera because he is an inspiration to men igaga dete go sigeta bangi bado nachanyora abana umutuga igabe ne family waona magana yima Abraham akanyora Isaac at the age of 91 that is a young man training gochigo chake family agutredi ajo jage nande lolio ke family yetu na gukwana nara etaba taba botswa gete ine nkaya nje tata kumete bintu mogo kwa that is a young man okay tuchakire gazeti ya The Standard yesbagoteba ubururukurwa asensemo ya Haiti na makweli asbagoteba ebikosi bya Kenya bibya chiete asense ya Haiti gekakemeti yenye 15 ya elire niko bono bya kolire imirimo yabo anene mone yanyariko bagekwaira asbagoteba gazeti taringa nubu bwibanyorete kurende n'umucando oburengorora asbagoteba abanyanyimbo batatu nigo basireti ubugima bwabo na chinkai gosichi amatechi abo nigo kigendete kurera no nyambono kende ngiyo giatebiru kurwororo na kiriye kororekananga umucando nigo orengororo mbabwate bantu gose mbabwate ubunyamasbu gutwara abanyanyimbo baisainekera bari bakora emission yeyo na nomone gento gateba babwate
ebyoma biri bari gutumika na biro byo nigo byarenge bibe no mwali ese bagoteba umuchando bubwa matebwe cinse kiri cyari kuba bwatesia nabarobokana gutwara umuchando nabono iga ekyombe kya United Nations gusobo mu bwicinse nigo kyanyare ko bagekoreta injirenya yo gukikoba gekuburwana nebibago bya barbecue asense yo ase ense ya Kenya isa chinde era base ko bagwe ko bwatani gororo kurendekiriyo gotebekana bona mabuli manene na alinga ense ya Kenya kera irete abanyanyimba ba sense ya Haiti nige korekana ere korondo yechibese chinene na egento ge koro kinga ense ya Kenya nigo yasoete asumurubiri otabwate umurubiri umuya mugano uyu nigo rase egazeti ya the Standard asepeji ntanganda kini nigo eresira sobwagale asepeji ya kane nabokorra chibicha cy'abanyanyimba batatu bakagere gusiriye gose bali basiriye ubugima bwabo asense ya Haiti na namono nabokorore ya matebune umatete asekolera gusiriya abancu babo chwe nande babateba rero nariyo it marks the official end Kenya leadership ukorende ibare kunyeruka multinational security support ndujina ni gazeti ya The Daily Nation gotebanga Trump signals end of US military support for Kenya nga abakorirwa abasinse mu kire cya Haiti kuchiburi kubekwa moyo astokumanyigwanga egati yecinse kiriye Trump arabeka kwa okoboka sense miliyo bolendi Francisco Chicago na New York korendense ya Kenya na Uganda nche chegotugusiko korende timaitio yo mtochwe yanga ekeroba gukwanira igoro ya abanyanyimbo bo ba Kenya gutoka sense osiko genda korento bulendi sense media ya Haiti bagotebanga igo batabwate kibeze kisaine na wigo bukurumimbo abetu bakorekana ase ibintu biri abetu bikubwa tukwa gukwene kyabona kunyara bari bagokora imirimo ya senchi ya bene aba baguca barabu besenchi baguci gutumia umaite kwerende ndoche the Standard ye konyeroka deadly gambo kugambo na benga corona nande kwerende emission ye yokwenda Haiti ebintu ne binge sana tugwenerete kwehori ndubwanere tibune country kwenda emission gusayo ngoligereri litoro bwamate twaligereri nonya engabono buna give example Somali ne neighbor nambeyemo kero baraba amate ngande biashara ngokora tole nabi wara bindo ne vinge to koligereri twamanya kuroro kokenda lakini rende United Nations yata biribono ngochiere koleta ya so ira se mission yende egochikoro kugang suppression force yera chikotika nini Kenya isiko omugano nore uambatanire noyoyo Diana tebire gase gase Donald Trump agote bataite ko Russia go se US yata ko Russia aso go support the Kenyan military na ende Trump njira nera kebekirenga it is not the responsible ya America konya go defend chipoda chiamande tiga amiabe tiga resobo egere konye the Americans bono ntoko manya kuchumutua kuna America nebwate chikambia wa Africa na Kenya agankaite kambinele lam matega country call it exact place batebanga ansemo ya Lamu county na Manda Bay ekero kurigereria actually nimbwate clip kia Donald Trump gago kwanera igoro ya ubwamate bwabo America ni chinsana nemono chichiko tebu muna Kenya na Somalia asa gotebanga tego chikunyarekana ense America ibege gutumike ni be nyinge ko chakoena na ko chiase ebikosi binde byobulendi kutinyo bulendi asa America etabuga ati kwanza no interest yabe in the first place esba gotebara bwege ntege tangani kubeka kibese chigo chiase chinse chisiko nige korreka nige nto yukuru kwa ngubo tumeke ubwe chibese agote agoirukanga foreign wastage of American resources twarari binte binkakorire uko butora chibese gochia se ebyombe biri byale go support yemirobili na USAID na kikiarenge kiabwa ngo iganyara kabaga kutura chibese igoro ntwaro chengana gotebekana ni chia bisti America bunaga igense ya Kenya twaro chemba chiete nto yukuru kwa nchia sigetu eshati down yale ngororo mirobiri minge yale gokorekana asikiri bate abanga ni benyike gutume kororo
chinga kichinde bagateba ngana borache konyorana na bali bakora bakora emirimo guru ase chiabisi chiabande bakorusi woro America yachakire kuri organize strategy yabe kurigereri ayesto bigete chibe sengi kiriye go chichage korekana nande asense ya America kire president nibwate e policy yaye ko ba defined yakori bono buna Trump yamanyekanire nga igenta begete bosyo no korra magani yaba America ngakiagareki ngakiali na namono asomugano uyu bono buna bwa Haiti onyare ko bagokori kwesenye nchika mineyo igokoro kinyense ya Kenya bonde gintege ndete kubolinke linga kera ya chietoro gosegera ba chieto mbe bolitia maboli ya lengoro na ndo mate ba chiete towards the end of the regime ya Biden so ekera tambwa chicha the support was little ba begete birengera linga ese America nerera bege kuru chibese ntwaro romurai wense William Ruto kera lenge sege karokia United General Assembly ali America ogoteba nga understaffing andagateba equipment nerero muchandoro so okorra nga frustration sinchi abochwe chinyinge sana nande tobwanareta tuwe boli buna Kenya a threat yaitene niri apart from Al-Shabaab Somali lugura in fact Chisegi is not a big threat to Kenya. Oisa koligereria if there is an institution you got a discipline na mbehemo Kenya mi okay twaroriro oborendi bwabo twarorire chigasi chiamo eli towards urwa uchigosoka ntu abwate ngitwara kumuruka ochete Nairobi Metropolitan badi ntu aroje buna soete metinye limake ntu aroje buna Nairobi ya tuarete nini ya order ekero kwa Kenyami ebintu buna kolemege simana kwagaja chidaraja chisukuru ebago perform exemplary yani egasi eyore no bumaenenga bakekorekane mbaegwa ngate liri urwa kuchigosokero bugambi konyo baire mpaka Kenya Meat Commission bakoreki ba manage igo Kenya mi ne institution gete bwate discipline na nde atoro kiringa kero baire chance they perform ebinde nini chisegi ani less peacekeeping because into what treaty na UN in fact we can equip our army tuagachere chiskurwech tuagachere chitaracha toganye to montache gotocheki because military yaito gotolendera chimbebe lakini totara twara that threat abantu ababwenerete basono enagirigacha morore buna mutatu alendagera mukumi you just equip them twarorire result na ende chi country chinde nchibwate army ekorokora baba tumire buya result nerororo lakini our army is a institution no nchibye kansigete twarorire what they can do keroba iro opportunity igoti gantu ndonya korengera linga US teracha sijui tera koraki ya gwitite budget yaliba ko around 166 billion onya no comment bamentunke basoe biti batwagachire chisukuru wancho muligereri nabo gwesomera magana USA gazeti ya The Standard ase page ya kano mugano unigo eresira sobwagale nabo konyara ko bagukwemanyi ngakie bikosi bibya chete sense yu ya Haiti byabere bigokori orore mirimo na namone mechandeli banyorire nabuna bona ense ya Kenya yekira somo elio bwa okoigwana kwa bekiroro na ndibona bune kiombe kia United Nations kia soire na koligi enchire ngao yo chigutinya oborendi ase omucho yo Port-au-Prince ime ense ya Haiti abwese ibago bya barbecue maite barbecue nere umo teneneli webi bagibyo bibeyete kende gyo korekana na bokorora orore bintu biri ense ya Kenya ya osire gokora Mrs actually kurwa asugana nabigoto gochase gazeti ya The Daily Nation teatro ikase page ya 10 asitukumanyigwanga gwitania abana emiyemo 35 nomo bako iborwa nigo basiria magma se county ya Kiambu asitokote bwanga nigo abanyagitari babete bako ende strike bono no mitinyo kane korobagende strike asitokumanyigwa buna egati chinyagitari ya se county yo ntobwate tika level 5 ene igo yasiriti abana 34 na bagenya gitari ya Kiambu level 5 hospital nere kasiria bana 68 asitokumanyigwa ngana na abayibori bari koibora nabarumbanya tibagusiria magimabo abayibori asenya gitari ya
Kihara level 4, Ruiru level 4, na Kiambu level 5 hospitals, na Thika level 5 banyete bagusiria magimabo kiagera boro abanyagitari babiri bakwende strike ya semitinya na se county yo astokomanyugwanga gwikira boniga serikali taraikarania ngere abo gostera akora kene gyokoro kibuna abanyagitari mbanyete kuirana ase kumbaga ni kwira na semerumu yabo kinga kibaboririe ekyombekeri kibatenetera baiga serikali bweswania banyare bakwirana emirimo banyare bagokonya abarwaire kinga kisibwe gotwaro kinga mensi ya Kenya abanyagitari n'abarabumba batebete gusaba nasi batayitkwenda omugiro asibatebire buna serikali tarekeranye ngere yabo narayikura se gazeti ya Daily Nation page 10 no kwenyora onyari gwo gwesomera asobwagare kera ukurigerie engane yiyo mugiro twaroche kiyombeki abanesi bose baguru kwa Teresa na rase ke ese umuntu itubike gusi Mother Teresa bonolende na Teresa bagatebanga nigo bagochikoba bakogendera n'umugiro na nabone bagatebanga chi county chinde nchi chigosoana nagati yagera chiri chikororanga ki bakogendera y'umugiro yo county ya Kiambu nigo babeira so umugiro wetanige kakimeti nyene 4 months yiri eso mwaka tugiruka quarter of an year mugavana ule SSM yukimani wa matangi agatebekana tali ayigukerero ky'abantu abakiri bonekero ko rubo tukikamino bogosoka na ndiboro ky'abantu buna basiriri ubugima n'egento kyogo icyane sana chwe gento kyogo icyane sana wana tingo banya mbarenga bano batakire bakwe serikali manya kuimuka gekogera tali gento turachengere onya shaya chire kwa registry nebwenerete kanga tuliko nyako gosoma meganie yemenge gaika because abana 136 gosiria magimabo labda bale konyora specialized treatment na bayale gocha kogera kero kende bakoliki onya wale bakonyire no enemi but bono problem nere ga ya sha like enyagitali wate ba Muranga hospital bateba engakiya NHIF igo balinge ku receive 15 million every month as reimbursement tuwase choroche bateba for now jabutokire pake bakonyora 5 million meaning chinyagitali no ni cha serikali ngokora kiri ngo struggle chire ebintu ne binge twarorire koru twarora mwiso ndaba sibati banyorira abana ebimwerere baku record goteba ntuto tuachirie toendeke kwa rambale tukatigetenka tugochikorugera apart from abatwanyorire lakini kwanyoranga uwese yiteyo so kenegento timanya tianirese transparent ichiko kobororo goikaba Kenya bache babolika kaba contribute naichiba tiabo chiko kenda ntaitente bembwatani umugano yugore sepeji ya gatanu narimo ekera Diana gototebi gore county yu ya Kiambu n'abantu gusa abarwire banyariko bagocandika na ndamo n'abana bake basiri ubugima bwabo ase gazeti ya The Standard ngotabarenga abarwire bale asomurubeli osha nigo bono iga bakubara ubururu baiteire na anene mono iskando wose ubututukano bokubwatani guno mubiro yo osha mwaka umutangani oyalire kuruwa murubiri osha obekwa tukatebi gutwanganyire kuruwa sense moya NHIF tukaenda sha elitonyara ko batokoranga uburwari bwakoreki tugachakire gutinyigwa so gwakano sechinga gicibwenerete na anene mono egento kilige gotebekana nga bachake kuligereria ngaki ubukurumi boko era sense moya aringe ya NHIF bagoteba chwe umugano no era sira igasobwagale sana igoro ya sha nchebwiye ko manyane ntagete gukwana nande maete no nyetura abali kichinga gicinde njiro gweta naye igoro nagakubanga mbegetense nimbugate kwende yane ya sha ngagende nyagitali ase menyetange tindi gukwana actually ngana gatebuteli gukora gas sha teli gukora gas yatene ni because ya makabeso garigo chinyagitali chiruete e service itakwatiki etayo na igoronga manyakora so mtandao conversation nera bakenya bachageti bari gukwanira igoro ya linda mama n'umurubiri ukuru kulinda jamii ngarora abaswati abange baruye toborori oyo mari goteba iganyorete umwana oye umwaka gwikiri bubere na inye umwaka gwikiri bubere na 12 kera nyorete umwana akagenda ese nyagitali ya serikali agakora kirakora taka netibese leonse
akaruororo abandi barengi abantu abange 2016 yo ndari goteba ngagenda nyagitari nkanyora umwana ntakaniti kende ase nyagitari ya Kisumu district na agoteba boni gakonyora umwana ni gasienko sana igene ngento kibwenete kuligira na serikali because Kenyans are expressing themselves wetere ngento kilibagoteba nganga kiparu cyumu cyando renge mu cyandoro reka niri kurusha ikica structural problems inchiro maite ngi yako gara tu wakane bango maswali na mange tu kwiburiga wese korora tuise ku give example a country na France okonyora ebangere 60% karoba rure bangeria and I think in Germany 40% yemeneti onya go kwani 10,000 elfu ine chiarachire ase serikali patia karo kuligereria in terms of health infrastructure chibekire the system works umonda kurwa ndo rwariwo the government pays that oiso gochicha school omwana osoma pakokole university without umwebole koba involved so ebange yaito plus nebinte biga to kwera just ando bwenerete tuvuli ngai eshide go chayaba the problem talieli ngwaro chana na ba Kenya liri change demonstration yagarete paka president Ruto akayelia the finance bill the problem is not even the finance bill eshide erone kwa irire bango yaito kwa irire basa yaito to register sha a result ngajire Onya na register ni qualified. Ngenda ochere nyagitari nje ndwaliwe nsoke ngenda senko genda guchi. The system cheito nchiri kokora. Mwanchu muligereri buna cyo yagateba nigo gwesomera umugano yigore se page ya gatanu narimo sebayerete asobwagale ngaki umurubiri yosha unyale koba gokora imirimo asegeka kyo mwaka yo mwasi bagoteba nigaba Kenya bange bagendete gwetera umucyando nande cyo tugukwanira igoro ya sha mugano nora tukubwata na maitentu aroche aba lecture nekiombe kiabo kia wasu bagoteba nga bali koirana mambo bado bali koirana bira lecture rooms mbake ningeli yabekiru nando yore ngaboro kiwabo igo bali university na batete ngo esokya bali bitkuligoro batete ngalero rero ngo esokya bera sinjira bene abara ubikane bake serikali yategereira aboro kiwabo. Okay. Mwanchu muligereri na ndoso mugano yunoro okubwatanirwa no mugiro ogendrete bwa borokyo se nseme ya chi university asibagoteba nabachikona cy'umusharobo tibabwa ati mucyando gento bagoteba bagwanjira na kuirana baye aga peanut buna bare bateba batigetebese nyingi kere magega amagana ina bokonyara kwa wesomera se chigazeti chitubwatege mwanchu muligeri tokana tatarende umutima kwa mokeigo amagana ina ro mwanchu tumugirira bakonyara se page ya 5 na 3 page 8 asigazeti ya The Daily Nation aseri tkoregoro omwaziri wichisemi Julius Sogamba betega kuringolirwa ase Senate igoro negetemo tuye Senate akabaga kuborirwa igoro yari agendete kwenekiwa sense media yichisemi asatebete nga chibese chiria chiaboro kibaotebanga serikali gusekiombe kiabo getigariti 7.9 billion tichiri 7.9 billion ikiagera mbaitwe 7.2 billion asatebanga chibese chitigarite na barabu wa serikali chia lecture chi university igo chire 624 million asatebete no nyenigo mache baigwa korene ekigambiro Kenya tige ko boria chi lecture chirate ni umugiro ne chinga kichiritro china boro kwabo igo be university bagendete wesoke bagatibanga chibaiko enda umugiro Wancho muligereri igane Soko TV togendete kuligereria yale sichi gazeti tokoirana togendere aya nabwate megane menge gaiga gototebia tondo mutimo kumusinini bwechi second chinge sana na toirane litogende kuligereria yale sichi gazeti.
mwancho muri rero Ensoko TV igeta ni Ensoko TV ibwatira senge nchao gokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kia usigetegia Ensoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro umurobiri kurkunga amegelio yebebelia umurobiri nigonda olete amuna basomba banyasaye abu astraka ko batukwegera lingana sobwagare nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ayetata suka ayebaba suka aigase itosuka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani Wancho muligereri n'Ensoko TV n'ekitaika 50 kyalire nse moya bono mambia asitogenda kuligereria yale se gazeti na se gazeti ya The Daily Nation nindo chega igasipakale batayabanga milking taxpayers dry asipakale batayaba abakenya nigo bakale ko kamwa bakulirukire gento korwa asukurusigwe sebango na namona asipakale batayabanga emirubeli neroro serikali yakanite kitenda ekitanya alitako bagikiko kolekana ekinde kitayo na namono nara no numugano USA gazeti ya The Standard bakale batayabanga no nese bitimbire byataite kwagacwa ci stadium mu mwaka w'ikiri 2015
kurendekera guchipwati tokonyora chiroro mugano yu ni goeresete egati yemeroberi ye chitenda gosichiana ne tuas bagateba nigo engake yemo company yemo kurwa sense ya Spain ya tweli baga echikobage gokora emirimo ne kyombegia ketrako lakini tende yu kanyara kobage kubuturwa na bwo konye nigo chibes chikuru kwa bilioni sano isato enuguta isano na ibere konye chiena nirwe aiga baka magoteba nande ase kyombegia SPI International na kerokyo Kenya altekobage kwa faini yo goteba nga bilioni ya gete bilioni kianda nense ya Israeli aswagatebe eke kamberugia Kenya igato kanyora se ya Kenya nigo ya rueteli ya kigochia senseme yo likonyara koba bakoena na etende yo aswagateba naro Kenya nigo ya enanete wetani bilioni sana na emendu gutainye na ande nabokora chifam chinyinge gaiga pake yende nere kurunga Falcon Limited nero ya lenge sensemo yo kuruburwalia ikanyara kobage koegwa bilioni ya mo kurwa se serikali na namono inyara kobage koena na ebintu byukuruburwali gocha sense ya Kenya ichi nichibese Kenya ya siriri wetera asemeroberi chitenda ibagatebanga nigense ya Kenya ya kamirwe na gotigareta buga tikende chwe atarakwana Calvin Nyagucha gataba tuned from United Kingdom ataba greetings to my friend Joseph Chwe na jira amaiga osama makwani maite karoto korora headline egocha enjire yinga nguchitolo gwaka na billions of money okoba ye chitenda chile cancelled ndo what office of Attorney General ndo what office of the Solicitor General bali bako gambibi na bono bini bya Kenya timaiti karkende na advice ki bago cha barwa kanga onyendiri bako move faster kanga ngotema bali wa advice no moisa kogenda this way twachire kuruzi chibas chinganiga bune company nera ya monaro ragabu konyore project baetu yaikire 55% ngokora bagoji then all of a sudden muateneniru na machiko approach government and tendering na aro na manyire onye ko koraiga pasi akanoyo chibas chinganiga so negento getekere getalie kiyaigo nanda karoto gocha twaburukanine umugano gwata bole standard aba ngwana baliete 607 million yani echo chio bawo chirokana feasibility studies and consultancy services 600 million o chibeka kuna stadium ya mata nini Caroline City Stadium you can imagine ngaki stadium yeyu erabe lakini abantu baikaranzaiga bali chibesa because of allowances bali chibesa because of feasibility study consultant chitaiyo kende nke gokoreka negento paka inyuete chwe yakobolinga gento kilde nke yoga butolera maganae Diana tatevi ya gazeti ya The Daily dade doroche chwe yakobolinga lende ngakiye goche anyarekana no nyana maiga umete tachieti bodo ko yakubi o mate karo kororanga karo korore meganinde tuarure sha tuachire asaba murabali bakuri chibasa tuchi meeting gendo ngeyo kego koreka na chiyo kora rero ni tukuria gori ibekia no nimegano ebere mbwate gase gazeti ya The Daily Nation ne yogo ichani page ya kabiri ne page ya gatatu tena ko iro yori page ya kabiri asogotebwa nga ukiraboni ganiga bayiboli bari no bororo bo mwana oburenge grade 8 asa Marieta Ernestine Ndunje uyo soma se school yango Gongoni Primary School astogotebwa nga nigo yarenge emita emiayo eyemoyo kakurusobo astogotebwa ngo mwalimu nigabetega kumwaka somo twe umwana oyo aga develop blood clot kose ama umivuari akabaga gwikaso mutwoe akabaga kwenda nyagitari kurendekera postmortem yachiko koruba kanyora ngo mwalimu kera mwagite nigo amanyinga betega gutigara somo tuse aka tuteba cross blood clotting eri togotebanga amanyinga internal bleeding
omwana oyo akaba kagusiria obugima bwaye asaba ibo batebango kiraboniga mwalimu itaranyara kawikirana nonye nasi family abanyarega gukwana na barabu na mwalimu tayo nyarega wika ase family yo nyarega kubakwanira developing story actually se nyumba yo bora litogotebanga n'umugano ogenderete nayo roche igoro ase gitaseni kyamugie television yeko orokia akiumwana uyu anyarete ko gakurwa ase school agachanga agateye umwibuli umutungo mwati ore chweya mwelio mwana uyu akairu Coast General Hospital kera ikiworo bakamurigirira bakamwachi intetere bakairana mweli agachaka ikiwa ase ICU agasiririo ubugima bwayoro ase gotebekana igaga akiri gose neri ikomo tebanga omwalimu gamwagite omutukero montekero baboli tuguri borio ribori giyaringa Tiandi soma somo no obo na the teacher asked us to give examples of irresponsible sexual behavior, and those who could not respond were asked to kneel down and were struck on the head. Egati ya moro kiwo yo motebeta sekra siminga inero yaringe corporal punishment ya base school. Tragedies nko bachire sechi school. Muntu kurukwo morokia nabwate responsibility enene sana. Igende chenda tebere romanyete to okuno umuntu igatukamanyeti yasaga arwete sabande bararite ncharoro je muna Kenya nero yabere mu chando na manyinga atenene umugano none igweto umwana asoite sugulimi oje sugulie chikora tuchinene chibe mumekeli mwana agandeke mumekelime angankwe bisaro agasafokete yesugulie yumao kera kuligigwa anda bali muna babere tubere kinendo mweli nda mwana oyo mochete goteba nande kirokora abana batebire igintu kili bagoteba na kiguma chikorekanaga na bo maina bwarengi ono bunu mwalimu oyo iswali ili ali kubulia kera uchata atali kuiraniri mwana oyo atareiraniri onanga achitache ko mwa maires ono kumwaka likomo nyatamanyeti tigatotebe kagire yakogera ntoganyete ubutukibokorekane from relevant agencies lakini rendo onye tubwatie talent yogosomia njocho iniburaria tulichitiana ama tukarero oya burari mutagatiye punishment nera se school corporal punishment teyo na kioroche ngocha nakumeli na kinata batigo butukibokoru because ya makomo tu survive it nechi nyimbo nyasaye okorwa nyasaye actually kente kinadengi happen sometimes in Kalia nelinta kwano muchigose school umwalimu nagachete gwako mwana ebiranya mwana yagasiri agasiri bumagwaye onye na rocha se serikali yali kumnyoke ebintu ne rocherete ninki enjira bakogenda bwango actually tingenda kuchima mono because njaka go explain libuna no post mortem yakoletu na abanyene barache bamanye nkoenda kabandu tamakindi kinyi ntoroche nindoche gente nkebete na borara umwalimu onyore kero kendo mwana nabwate problem so igoto kira nini litora irengane yungora uchunguzi kya gokorute likoletwa tenen actually mbakorete narochengo mubali nakorete mbabari tumubiro yu bagate umwana uyu gasirite uguma bwaye gwetere gente ikorukwa internal bleeding amani kaga kaira nobongo kato ko lensemeri tsemi ndochina igaba ali mwabanene b'ekisukuru bagasine kuborie semeri yetsemi kwene kyabuna nkubwatukere kibesi cya capitation w'ekisukuru tabire tugukwanirengane yege kasana abagotebanga wikoro ba igora kisukuru tibanya kibesi cya capitation nabona amatemo isire wika capitation ye yabelire buri yakwanira umono sana mugano nora igase gazeti ya The Standard page ya gatano kabere ese kale goteba oyo kabero mugabana bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu nigayo chigotigara ase seli go sesechera ya committee ase libete gako saba esentude agatatu anyarika baga kuigurira na kwaye wali baga nyarika basoka igento iguru kwe bail lakini tia nyarikanete asibono ikigambero kiamulinete na goteba nigagendete maite erenasi bitu
gagendete go serve with the 12 year jail term yani miaka 12 aseke chera na nigare sechera ya committee maximum na ikiombegea kilige ko kwamereri go sekilige gikurigereria ubukurumi imeyense ya Kenya gigete bucio bwike gambere kenene imeyense ya Nairobi mini somucho Nairobi na gukwananga te kunyarekana waititwe igorerwe ase kagirwa gotebekana nigo abwenderete wakana chimilioni chimisano isano ni 53 na isano 588 million corruption case abwatekanete na tuona alternative ya 52.7 million une fine yu ataranya wakana timaiti montos quantity 588 million squandered chere squandered because tabuati no ne chitigare tarake araka ne fine nini asoke na ende no ene la ya goteba ba kana at least no 20 million minute no na mali ya kero kenda bwate osinyuru kunya dispose apart from kwenderera kulichi ngende cha serikali mali egente ketika chigafana chinde kiligereri sana ntoroche buna upada akuminyekiwa amali yako covered ntoroche ngikia valire ase nini waititu tikachigafana chisome kuruanga onye to gutumia chiwa bana inji bija na bora aba mageni bwa serikali minute ya nabo gukalipishwa committee onyare konyora chingende chiri chigete nusu bati chingende nchire chikoja chiaba no nyore to akalira matobe ngwa karanga chingende kwanza ayo karanga chingende tata inu mwarenge chitachiri mate nche ejumbi ya karanga na avocado ngacho ukaranga chingende ngacho karanga chingende abi inyene omanya chingende chikarangire ne lyogo ne lyogo chingende chikarangire munyagitari ngakikwa chakwa lego nyora magana no sito chako cha science media yogo cheno y'abaswati ni chembate binu bono mugano itoa lakini omata buna matoba kwanza atakarangire atakarangire achumbira avocado ebindi yo karanga chingende ngane lyogo ebimbiyo lakini rende no mugano ogotosoma ibinde binge sana oroche no mbono waititu tigeboli abasani bahembara yako gare kwere ero yasinyire pi onyandiria achibwate kango mugako yo akanire asoke na ndi buna chigendete kubura tikare ndara chingende cho mugano no raiga si gazeti ya The Standard ule page ya ule page ya 10 na page ya 5 asibagale batebanga bono siasa ya Matiang'i na ese kubwatanirwa na Uhuru asibagale tebaniga soire bosio gwike nyanganyiro gyo kuligyo burai bwense so mwaka w'ekiri 2025 asibagale tebabono iga Matiang'i tarenge ase kiama gya Jubilee na bono igo ni batebatiga anyare koba gakwibwatani kiamekyo na ndibarorenga unyare koba gakubike mirobeli mironge na korangi kiamekya mokonyire liagenda kuligyo uburai bwense na igento kiliyo tebekana ni gabwenete koira uburai bwe kiamekyo na nindo chega iga amangana ni galikire na Masibo Lumula oyure omo commentator go se political analyst na nemono bakoro kinga Matiang'i abete gagukina kurwa sekera speech lecturer gosoa ase serikali na gwika koba umuwaziri ubwate chinguru chine na ICT akarua ICT akaenda arweta ICT akamako so education akarua education agacha interior obo maene mbolinga Matiang'i nabwate elieta naende jenzibo kana barangeli bagateba toletero mungwano uyu nero rakonye Kenya igo ne omugano toligerere tinga kigo chikoba tigaye gwependele yu asoye geti buna abantu bande tolorenga na indukorugusi elieta ndiroge kora abantu mbaro barabwo nongoro mutanda bakonya gutura amantu bugati kurantu bugatiki lakini bitali bintu bigo chigotisa mugusi onyenga kiye ikeiro mugusi yako gamba ere toligerere tinga tena okay nebirengeli bya chwe no roche mugano ndoro monana abwese gazeti ya The Standard nayo yo bekasebe Anthony General ono uchiro cho iniri umuntu kurukunga Inspector General of Police mbata geti kosokia payroll
parliament yabavuli beka teneni payroll ya y'abanyanyimbo bangire na ndeti I think babiserete lakini parliament nebwate powers unless bange guchitumia tigange chiche tonyo tomanyo bumanyi no bumaene 60 billion to gwaka na abanyanyimbo senchire chiche to kale ko bakana egentekere bakibisete sana mbata itiko soki bubisi mate kiombekia National Police Service Commission kiaberige gutwale siginyi gose okongusana na kiombekia National Police Service ase bono oyo tenete Douglas Kanjago sabunga lete payroll tumanye ngugwakana nkiugwakana na National Police Service yateba bangana yobulendi talikoena nugochia sabandi bali civilians bali sekiumbeki kya National Police Service Commission asano nyano kulikiwa kwa banyanyimbo kiri gukomi kwarorekana go soaso muchanda gisungo batanga kule ni limbo bone keroko rumu aton general gwigatanirine ne no manene bwa banyanyimbo ninganire nkonsana tigatororango saba jumbe mbanyare ko bakoigora ikibai kigia siekiru kigutakuwa na igoro ye payroll actually payroll ende payroll na bakenya bagwakana it is the tax chito na chichi gwakana banyanyimbo onya parliament ya tebire beke payroll yeye teneni tonyerore tonye scrutinize tomanya banyanyimbo barenga tubwate irenga bagwakana timatingi bako bisera sana lakini njege ntomate parliament ne bwate nini powers Kerto kwanira abanyanyimba se gazeti ya The Daily Nation manchito mulgiria nabakonyora amagana ya se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 no masigo kwanira igoro yokolikiwa gose recruitment y'abanyanyimba sibagote babona abaseneta ambabete bagukwana litkuri igoro asegotebekana buna ningobo nabantu bakarisko gari bagende tukongaina abana inchinga leta chimi chiri buchimi nye hose isato nyari gingo kolikiro mwana wase no nyebon kalwari yoro mo senator agoteba buna nere nigo mosaya yomo awlingino muibolyo yabetega kogenda mwaye komutebyanga ira ebulnero liye bono iyeire onge 250,000 ikigara nigaga ni rikwegwa agani rikoligia 400,000 achikolikiwa omorobire yo kolende batebiringa obukurumi imboga sine korekana so kolikigo gukora county chinga kibatebire mamba begitemero bicikone kyabona bari bawo chikoliko amachikoliko asinche yabe nonyora mangana yunya kwimanyira mange ase page ya 5 no egazeti ya The Daily Nation na ndo bono the system yaito binde bitokonya korera shambiri gokora nini biri gokora bali muskuru njiri the system yaito no ego chaka gusarikira gaiga omwibori woniria ngombe ayigwete yiponi karwara abataba bachite bakomotebi to 250 nabo torari gichinde to mente korwa sande chike 400,000 togoreri baga omwibori woniria oboremo okolikiro bosigari okolikire ami omonto oyo mambi yaye kwamanyorire osoire go sentisi yaye nkobwatiare obokurumi erabuye ko manyene njira so eta system ekara ko inyore kiginga kiabongi achiete nkyo tagetakora nengana no mwancho murigere naro chegarba abaseneta bagateba bamuganete Soipantuya achiche abosyo bwe kigambire amini ese bikaro bye senate egara bakwanire 300,000 400,000 chikali gosabwa ilya abanyanyimbo bali bakuru kwa banajeshi balikiwe innocent na tayana na barangerie gente ke bakwanire ko rumambia mpaka magoroba aba Kenya na into we are part and parcel of this na into ne problem ngekogera into to facilitate egente ke kiaba igobona the highest bidder ngochara ko karaki ngochiare kulikwa onye family nere tabwati kero kendo area jubune nere tabwati bolo family nere tabwati bolo family nere tabwati ngombe ekoni ozo koligereri a service no nyane ya totumie example US police US military yani patriotism yari montago tabanga kerogo so high US military you are going to serve the nation abantu bali baira maskani mpaka bali kobeka no nyene ine supermarket abantu boka bako bataikoraki eta yakara bama eta bana abantu bakoretaki abana abantu bara service to protect us ntuga abono ngocha kuikerere talinga ngocha kuikerere wasekara kende yekere ayibona kwarora
musigari ase uniform igantore ngereti gagorete libaga bantu bana bandi bamwamanya kuminyokia abana bandi stadium korumambi mpaka magoro mpaka naro iranetigwe akobori guno musigari nga nonya ari kuminyokia omuibi okay because irende bantu bamata banyanyimbo no bawo chakuminyokia abayibi bamaya kuruorora babori mongwano uyu ayo nyari kuminyokia omuibi bori ni antolingo mpaka keitagari ndolo gosono bwato muibi gose speed ya no bwato muibi omongwano lioko ni antoligo chigeita ogo ikageita agari bakire simi bagata boyo anyako kenda buna ikire gabo agendereni kwararira bono tiga bono ogente kebeka bono tene ni tomanyonye ne libumia inecho toliganya necho ntutu achalioka enjere moko nyagwetana ni abana bande getimo bamenye kite whole day mbaranyo no ene na mache mwanya gopima height raba pimire height bata batukul to qualify because to raika tubwatite height etakire mambira mambiende kwa makonyoro musigari omwengo bwate punduki paraga kweborire onyenje bankani ti height yeye tindaika ngayoyo ere akoreteki ayeterete igoting ma tigente kenje kitora akore lakini aba Kenya na intugu yare part and parcel of this gekogera boni go muntu naro oganyererete na endo bokurumyo bore kabere boni yaba murambaro na ende tigamu ngo ninjo yo tugocheti boni yaba murambaro baro setia marube fake bakonya gwetana na ebinyoro baate bambale na ara baate banga bono nintwe ko to elufumia ine chiga nkolika toro mwana nkoyore Rata ta mwanjo morigeri nko yore chiba yase chelu myaina otari ko iro mwana na antifete aegere korokobeka chitaili na gosomo bekere biashara actually buna mwate abakwegere gento gete egere gento kiamana sana chweya ndoche chinga kicheri na nene mono nintageta to so asomo ganogo tara asomo gano na atate go kwira asomo Rwanda omanya go kwa na sex based teachers editorial babugate kwenda ya morero ndoche eje na the Daily Nation ni ndoche gaiga omo secretary general SG agoteba uyo noro musimamo wiki ama this is official aiganturuche okoboko kwa ekole stretch kurmuina na ndenera igotenga position of our party ekarakananga secretary generals pakale gotebe bintu byabo na ande batebe noro musimamo bwe party timanyeti umurwanda urese gazette ya The Daily Nation agera chwe yamanye gosoa ase ebirengereri bya editorial Choya karari giri muwanje kurase saidi na batete kurukarenga yarole secretary general ye party aine sese ai bono ngese liyo korakiri butuko karole secretary general mangana ayo matukukwana taliao no musimamo bwe party toru ODM for instance ODM okanyole bwate chi stands gose merenge bere ayo mono yuko ko test ya match lakini gentongera babisete maga gaiga gekogera oiso korora na ine statement shaba kwanire gocha sifuna ago kwaneke Raila kago so podium okwaneke lakini bado onye sifuna kago kwana egento keri party tataiti ngakiatara rusi go party secretary general ga otebu kara enda neki barole melindo asero chiguchi party leader yacha yasibi okay abego to chase ya The Daily Nation do chino chigiga ba kwa igoro ya USA Donald Trump na itino ne bicho inero ligago na boigo mega ya ebibuli mbibekire ibuli bakanse MS yuere gagu enyama nebekire irororo resani igoro ne fok na boigo kuru moino gali musumeno no kara romo anjito morigere tumete musumeno yonkyo ko butora gusene nechize chorogongo rwa Afrika taboige gendo kerigyo ko bekire bicucu ndagera akito akirukire keri orotuba ndororo osiekire nyama osiekire chama agabwa keraneti agakoro osiekire buchiri osiekire base timokonya kulicha yo yasenga military support nini ebicucu byatungirwe zindania tigaganye umuntu aje gotegiye America jeshe tumeke nara ikurase gazeti itumanchito mugire wete seriye nsoko TV mu bire nsoko wakire acho yanagwate tutara ndo mugano ulione lero editorial ga about sex based teachers should be sent to jail not home talingo kubutua ndenka aboro kwendeleta kubutua na ndo gende
echera gosobo mageni gwa serikali abakori chingende che serikali na bondo che bate baga igoro ntwaro chomogano uyu mwise kwinyo naende tukaroranga no mangana ababugate nga kibona yari ngikoro nga pregnant teams bakore kubarwari kubasa barwari kubasa nandi ngo kwanira yari ngikoro yabalimu abanga sikuru nabo konya bako abana bali obolito nairo jatebetenga omwalimu ndi bwese uratoke nere gakobutu abedi registered igana bondo chega chinga seti chonzi na ligere lina Daily Nation na bagote banga abalimu bali bosaba oroke bali bagotu bakubwatanirwa no gukurura abana gusalia abana bali ese skuru bono ti bali bugene ti gotomuka tu bugene te babugatu abekubyara na gusiekerwa ase chichera basirie meremo nande babekwechera bono nata ni mbwato mugana lakini ni no bwato uzuni yake igoti mati gosono twale chitegeka ibere satonyo kwani eto baire ya mara bako butara bakwikiro asense ya Rwanda 1994 April kaita around 10th ya onye tindeba genocide ya chakiri genocide ya chaka asaba hutu na bateko genocide ni genocide ma tesa ligo tam lakini ngisa ko bekeke kusi na bantu bajagete goitana na gosorana abantu inwa se inwe bono in Rwanda ntobugate enseme ya mekoro ku Kibuye province no erange na nini Lake Kivu karogo tambuka ngumbuge yo okaraki ogoika ogoswa Kongo bono abantu bali mbabugate abantu bakoro ku Interahamwe abanga turate cha mungi kisekti nande mba manyete to jaka chana saidi abanda ngo tamira bali ku Kongo Interahamwe bakanaria Lake Kivu bono mongwano yomo konyote birisa batame lakini saka motebia mato muy bolingo twara obore mubuli we are neighbors abantu abonsi ondeta yogo cha gutwita kero chana saidi ya chaka omumurori konyonyolire masters yani ase kinyorekyo yarengeke kone sana omuntu around 20 years konyora masters asomete bwango tachi komanya omuntu ore next basomete nere bari wako mupira nere mupira yo wa masakara utware tware ko rukembo Diana tware ko rukembo megane bakochokire embombo ayabona gwachire gesongo gwachire mupira yo utune pamba mtuna makaratasi to kwana na intuntu ayirose tiura kinere mbombo ya ito ni ayirose tiaki nere mbombo ito tware ko iramato namasakara gichi twara cyari Diana kero mupira ko rukwembo yomanya no mupira oyo bwengosi inere mbumbu mpira kwa makaratasi dande timu yoli yarenge ngo musana munenje bono nimbwete record yetana kuli ningaite nanyo sinje bono omongwana oyo friend yakacheka motebi naende botambe kero bosalia bole mosantanya kubore friend yakacheka motebia kero yaikire botuko sana niga omuntu naroyomo ogochotamia abantu babere batatu bafukare Kivu batama go Kongo liro bano maetete hutu nabo barenge majority abakorigite nini abatusi asebali bako baikera nemio talikende bono umungwano yo kumubisa okomotebi nao kego ika botuko chinsa sana nega nari nkokosoki okoreki otame mungwano litacheti gotama friend ye bari kucheza nero ekagundwa oli abisire nyumba agali akaende gatebi Interahamwe bakamuchera kero bamuchera umungwano li arakamanya lende lituko li ali akolirike yaikire bono omuntu ko resete musubati umwabo mugano yo friend ye nero yabugulite omoro ekamongesa umutu akamugora akamanya kuruororo agasherekea matukanga abera atatu ngana ageto muntu nkaroro bongo bw'omuntu bwate masters buna bokorrekana you see no bosali bogenderere tabone ngakiyu yani
chibura buru nchikendererete chibura buru nkaite ne chia futipo nesegi abana abantu bao kenyu egento kyo maana ngelinga baadaye later reality yachete como hound because aite to muntu bakinetanera bale go kwa como piro lina wataibye weli sakara amo mato mungwano lia kolere te kobe bari pero memories chiri chacha gete ko karaki chacha gete como hound igo kinda te ko tebi nonya mbaba chenizi the fattest you can go no korwana nkorikuye okay segi nchirindo ngo mwanchumuligereri no mugano nonya chwe yote abantu bogokumye mugusitege nete nga musani to yo gotera ngo ko tebanga to egeno musani nabago ikago nchoke umugano chwe yatatebiri nande butambe to gotebanga mwanchumuligereri mugusitege nete gokora bosalia chitaika chiri bosio ko ikaransa tole no muswati ko runga Priscilla Tuleti oyo nomo kaliyemere mase bengi ya Kenya Commercial Bank group maite chiwe chiansali ya mali rinel KCB Kenya Commercial Bank ne use KBC group ndobwate KBC Kenya Broadcasting Corporation idhaa ya taifa ndobwate na Kenya Commercial Bank Kenya Commercial KCB nigo tutagete twikaranse nere igaro tukwanire chini enibe itugukwanira kende yonse kerege guchakira senibo na mono tuigwo basemi bwechibese chitokonyora bandekera chikurugoro togateba mana ya chire buna bono chiri mubuko ntukarigo ikanyumba tukarikuruga nyumba tukuragira aliese restaurant bono tuamanyirwa marieta tebe gagocha reno sentingo chari moto mombo kwako gagocha mombo ringo kitorakore bese tikale mubuko gekogera makabesa buchire gocha kego tamanga kitorakore tonyubwate iga umuntu kagweta asegete no nerie yare konu abachi gwakari yaki egere gusida yana ntugore mubori ngona kitorakore tonyubwate na ncho mbombo liento gemo sema norote banga save me, I'll save you. Kachebesa nere chuko kugachakero jitaite. Save money to save you. Mombo linga kiwi. Mwanchumuligereri tigatubutolera agwe kingese kyo mwali kimuroberi bwensoko bwa kirengo chakire stoikaransa na kuligererie enibo yaito mugusi nigagosemegwa omanyanga kyakora. Tumanyanga abagaka bali bagachire bagora chiburoti. Bali gutuma umuntu yomo. Babwate nchire ya rero mogotebanga rusi bese chiga iga bakwa chwe bamatebiga ndo tugoroboroti chwe yo ndo goroboroti na ndo cyo bagira bagaka bamwabo abale rongo bagakolika no mugakolika satumwe but innocent yo chokoro mugano ya sekwerende asubwagale no mugakoyoika abale ro onyo to mukoruka roka achikogorobori mochebirate igawe ikakeroka gawe ikametamayiwa anywa mere chibesiri nchiwe takugura bari tokorera bwase ndo mu mwachumuligide Soko TV AI gatebire ngabako babo nochi chweya iteba nere twalingenera sese mwichikasitiri italia ni Innocent Onyanya nancho manchitiri tende ndemo tikatunya togosema ni atunya togosemi gwabuna turanyari tugutumira chibese cheito buna turatinya to chinyora boigo asenchra yabene mu rubiri Soko bwakire togende gusanga togende gutuma ujumbe na turasoma mtandao Facebook na bogo YouTube chinga kisuto kumanyanga mu rubiri to bado nogendete ase chinga kibune chiga Soko TV bwakire oyo nera Alex Ogetingiti kuruchesema cha tasia ngopate bya mwensi bya mashabiki yetu na babo Dennis Kukupae Nicolas Yosuru umusuri bwege susu Sylvester Ukibo ngopate binga karibu imeya Soko TV na ande manyanga Soko TV bwakire oyo nera Alex Ogetingiti kuruchesema cha tasia ngopate bya mwensi bya mashabiki yetu na babo Dennis Kukupae Nicolas Yosuru umusuri bwege susu Sylvester Ukibo ngopate binga karibu imeya Soko TV na ande manyanga eyene ya itobotambe Soko bwakire mbya mono Gotta go.
shauri sangwe ngaro moijana Muligirani bwa Ensoko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitiru ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Majia Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Ensoko TV ntabe tokoretera amangana majia buna neto wateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Ensoko TV oboroso womugusi Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabega gwateka korwa ase omucho omwancho murigere bwa Ensoko TV ngetaseni gi Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii erietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira erietara Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana majia koruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili Tini gongoro Perpetual machini na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso womugusi Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gi Ensoko TV boni go yakirenga kingo koreta nganya sai Nigonda koretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Aye tata suka aye baba suka aye gaseito suka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yetu chichuma emisumari chirangi
chitangi chia mache nokwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia gitagwisirwa nkondifura maguta y'icingeni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byensi inse yekiramekemo aserigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo cy'Obusongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores yonyole vintevi. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurigereria ayabuno motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliechima mosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Nguriole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenchao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseriguri oraikeri nigo tugutukanye mucyunyamera no bokore bwito no bokobokera twakirishimye se namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mucyonyamera mwesi mwariganirwa. Nyamira na rena shauri sangwe ngaro moijana umozu batera mabwari Murigereri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritu kurie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori naria se screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana majia. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria senate
omwancho omurigeri gwe Soko TV ntobe tokoretera amangana magia buna ne twateka kurwaga iga miyobo katakati ubomuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo ne no Nairobi erietariane Linet Nyambane Wancho muligereri ne chinsa ibere chabono mambi chitaike 35 na ibere chiaitire bono nande numurubel bya Soko bwakire litukulia lero nigo tutaite tukwa negoro ye chibesa chia tu sumbwire chia tokolire anene mono na chio kiru monta kuligereri ngana gutware nengo ya nenya ko banga robu mabwana ngakiboko genda rende nyare kanenga nsukyo bugima bosire kinende kwanyora ngachinga kichinde njirigo isana bande bagote basumuntu wikenyali ikemenya mulero nga chibese ngukwana chire chibese nchibwata umuntu ngukwana chire kulende botenengu barabumbuka ari gukwana nasema mbia bono nigo mdeno muswati okuruku Madam Priscilla tureti nigakora egasi bengi ya Kenya Commercial Bank KCB na namono tutagete turesomia chibese na jiro chibuna chia tusumbira mategaro na tetia baligereri umuchando tubwato depression umutambe gukucha ni chibese chibese chitu muko baralende chiabe umuchando go chest tuwiga twanyora nchiyo litanga nikora kwa ni umurigererie mambi yabona matenga kyokorukwa ngayokuru ilitoga chake kwana yabona mambi abancho bategererie ngo bakwani wakire naende asama litangoro ku Priscilla oyo turete sitere nyamache asebona igango kora asebengi ya KCB na bangu wa kwenda kire mambi. Okay. Yes. Akimoga ndrete abakenya mbaye ndate ko gacha chibese gusechi atubulire. No anyanji seri chichinga chirongo gacha bale. Okay. Litanga ni tuguchakira iguru ye chibese. Mande kare tuguchakira aga tuabulinga. Asama tukabwa ngo sana twarolire digital lending platforms chichoye sana. Yes. Okonyora ntuli guchikwana asama lieta abakenya bawo kabesa muina bakabesa muina egento bono gya chirige tange kenene bakali kumirana n'egento ikurukwa kuruku defaulters. Yes. Baba blocked. Chibengi na jire chiama bata abanganji bwate listing formula. Yes. Akiya abakenya turanyari kuba tukwirusie semechandi tiga turachakirawo. Ndagitengwera ni maega. Bantu bariko ba blacklisted. Abantu ba CRB bakobeka information y'abantu ase platform ekero umuntu ataite koebesa aranyare kurira anyara koebesa. Kwa mfano nichebona igasore nchino umuntu utamanyiti tura narana naye butambe ngo sabe pesa tokonga taribo namaine ekasi ni ayo sabe sana bakoma ngiye ko ero koma ni mumanyite esengeje mumanyite nabo igo nabo kero kubiku CRB tari ko ba blacklisted ko kubiku information yawe kubikora erinde monte kraka neti okwa chibesa for example buna intu chibengi kero turagandiko kwa chibesa to kurigerere akyo muntu yo esco ya yere to konyore esco ya ige korete kentuki igerense ndro kora kentuki ekero to kwana about sco this
low risk igerense na score igoro ekere score igoro risk yage ekere igerense that between 700 kogenda igoro mboka 999 700 ekerengo kia 750 kwenda igoro igere high abone risk yawe igere low bona ndo na boto kwa ironi. Okay. Oli score ya erense tutabe gusere 300 300 umuntu ore azino umuntu toko akwa chivesa esenge ncho chironi nechinyinga bwate atara irania. So when you create this score ya gere ense igeminatinga that you have a financial stress that basa yaturi kunya kunyitumia buya igogo sawa kwanyitumia bobe kwasinyi kunyakana. So for ekreto kan to kwa chivesa senge to korigere score ya ngakire na ndekere kwa information ya yabe bantu mo basako bwa leasing go CRP nowadays kitambo nali bareko bali batari wakana nali bakobe ku CRP but nowadays kiro monto information ya nere CRP so that make it easy ebengenya kwa ironi esakenya kwa ironi ndara kuli ko twensi ndole CRP kiro monto nali CRP na ratings cheito chiro bono tofauti different igomanga nako ba blacklisted tayo batanga kwa bali blacklisted igone decision ye bangi korosi birengere byabo bare ose mkonga bali bakonyora score kirense lakini bandigire na barangebesa yes okay yes twarorire umuchipuko bwe listing lending platforms tinyinge sana kalemi yake litwa kinete makabeso na alengo rakintari ngese kerenge kigia chire igoro mono likara abantu bamenye tubugima bare ko rusi ndagira yabo mugundo bayira nonye nebinte skuru abana bachi kosoma lakini bono kirigento nebesa ugo chipuko kwe digital lending platforms perhaps rende tuli guchisoera mono tuchikukwananga yenengiye nembe twarorira abandi bagochicha bakwa abakenya chibese within 2 weeks kwanyora interest yerege sara na abantu abono kwanyora makabesa abuna gona ko burden yo mu Kenya chisimi kwa kuchire oswabona se birengere libya chaka goswanga ki bono na naliwa bese chirende tindaira nilibanyene bona egento ekero gusabebesa sometimes imbiya ase otware wayo gusaba to basa gusabebesa ogendo chigogora ebintu byo koria ekero gusabebesa guri sabe ebesa yo kwenda gukora investment is that amante ke kugera abantu abangi ga kwenda sabe loan ekera sabire loan okora gentuki ogendo guri bintu byo gutumia nyumba bitari korete bimoni binde birete chibesa chinde tutakore tigo itekwa ngumu guchia kana because oendo sabe loan ochogore tibi ando chogore sabe loan endo goreki ogore gari ogore kirogo ngayo chikurusiba se chwaka ne loan yega lakini gete ni numu agerire tu achiro mubwate chi facility aho chogo to amakabesa bono mate akero montago chake biasara igago chake biasara arosie provitarwa njago chake e company yo kwena na chibesa ngingo nyigorera igongo nyigora nkore gentoki ndosi at least ngento kina kitoko reke kusi profit na kitoko nyoroke kusi profit faida so tachitiko utasabetie loan yoyu tiniko chikonyora faida so that's why most of the time chi financial institution chikatalinga they are not really for you to do what kogenda chiko chitaete ogusabe loan barosi faida so that's why sometimes ibenginjire chikwana chako analyze chiarigire chanyoranga abo yigata kunyara mbago kwa but yukitsikurigire chika digital lending desire abo nokorosi kintu kieke profit so the more customer jara tangento kichasaba chi loan the amakabesa mangi the more profit ba koragento bakoro so that's why you need to be very very careful asali ko gendo mondo ko tebanga ntigo chikurigire CRP report ya unga kiere be very very careful kwa sababu abuni trap asenge yake ekera monta tari kurigire CRB no muntu tari ko kyanga umuntu na mwero ni nanyare wakana so ekera kurigire ngata kunya kosi chi digital lending chinyinge na wadesi sini kwa simu ama ndi kwa nini esimi monta ko bataiga onyore besa yayi bako tenga intu tari kurigire CRB tari kurigire kende so muntu na kya kwa besa ta gutraze riga ma think mwa ka usinyi wakana igento kiria gora ngore gentoki ngende nkioni so that's why you need to be very careful asukuza bachibesa ko igento kiria gora ku implications yani bintu bibira ko bwatekera wasoira sama kabesa unabona abantu bande tutamanye tima te banking ndungota yabulenga tutakiri kwa gachubwa mate na relationship yes at least kwagenda kwa ruweke bande ukwande branch imanyikanete ngakitsinde gwikira kwa beke none gentu ntenenera but online ga igatukari go scan bande bito carelessly twabe kororo
twategerera account ni simi tima twese kwana gotema yabara chi second 1 2 chika 30 kwanya besa yakore kiyabira approved n'aba Kenya batwale history na rigereri iga ase magazeti bagototebinga Kenyans bono batwale history yo default chilon yes meaning buna matukana gusukaiga aba Kenya ngo ikabari banyore mirango ya secure yo konyora nonyora bokonyi bw'ikibesa na kero bokonyi bw'ikibesa chiagulire madhara aitwa yarorisha abantu bagwita abandi bachenchi amakoli abandi babura kinamba chia chenchi kuboga kia na abandi twache kuyunga bachira okorerwe sakura nga kibono tura balance y'aba Kenya baruwe soko gendo ko gukabeso ko kwabwa ngo kororo so mtandao na insa chinde bachake bono go create chinjire cyo konyora kibese na nene mono bati komenyeri ndu nga paycheck rero ya nakanwa mambi na chikulira matukabere cyari na nabwikanire buna narenge okay bona ngenjo nanyare guchiburi swali riga ngeringa in Kenya ntubwate gap enene sana yekuru ya financial education and financial literacy bana baito ko bakoende skuru igo bagosomuye bintu bya masomoka bari gosomuke ndigoro yechibesa na ikintu kirakonye abantu baito ngeringa tonyore chi platform chinyinge for example buneyega asito go educate abantu baito ngaki chibesa because konyore ntubwate process yechibesa chibesa igo konyora what matters to you nki ngaki ogutumia chibesa nturikuri how much you earn we look at chibesa chiri kwanyora chinke how do you use it nerera go take place but nowadays abantu okonyora bamete what you call as igisongo a rat race ni muna wakwana ali from paycheck to paycheck ebesa ko swalero the next minute yakore gende yari nandi kwaganya umutinyi onde so if there is a way bune government ela take an initiative a form chi platform chinyinge abakenya baito bagosoma chi family chinyinge chiagure sengije yechibesa mismanagement okonyera mugaka gutumia chibesa bobe nabantu batebase gisongo a family whereby a dad is financially weak a family yegusaba the same way a government whereby the president are financially weak, what happens? The government serves. So if we will not have the platform wechiga, tosomya abantu baito, ngaki okonyora chibesa, ekera wachinyori, ngaki guchenchi chibesa chiga chibe mimoni, byareta chibesa chinde. Wakwa ne bimoni ya usana. Yani ndro chibwate kimoni ekemo. Ekimoni kekianda yakora gentuki. Kiyasa ibimoni binde byarenge bibere mambiende gose wata kare maete kara bantu ba chiomba konyara muntu okwenda gusinu babo mino okoenkoko ekongo ke kara okongira okwa kwenda uri kwari gose okwenda kwanya ya yo kwenda nandi bache basaba umusuto manye that is it bona igo koewa kwanyerenda yanyore ibicucu binde tebondo tumye ibicucu yanyore ibicucu binde kara yanyore ibicucu binde na haye ibicucu biga nandi byanyore ibicucu binde with time wocha konyora igo bwate enyombe na yechingo ne chibesa mo chirigo chibesa njitageti okore gentuki onyoro consume chonse biba gotebanga anytime kwanyore chibesa kaba ayinayo the first expense nganaki ase chibesa joko rusi no nyanga 20% obwata okore gentuki o save I remember a while ago na gategereire motenga save me today I save you tomorrow. Nga akabesa kaliko kacharero. Mahamira kwa kucha kusave. Lakini makonyora abantu bagote akonyora besa rero koragete orionsipi. Mahambi konya takora tingetuki. Tabuati besa. Kwanyora nga it's hard umuntu yokogiro. Boniga abantu abangi umuntu amenyire Nairobi. Ogenda mbaka retire. Unagenda retire ogenda so bono yengutsi yo chikomenyore. Esenge njita kunyara gusupport obugima bwaye Nairobi. Actually baruye bitagokora. Okonyora ubutubono iga bono tukora matuka 3 kubwate chibese mu bugo bono okonyora you are very exposed na whatever ya mate ya salika economy itego kora bobe gosini ntutokora bobe chisabu na whatever chibese no economy na bage gakora bobe na ayo as a person na ayo takerwe tume bono igo konyora ba okay we are seeing economy ko koreri bobe abantu bari bakore byasara bono iga abantu bagenda kunchura bona rende kera bari bake baroka bamangi bari bake baroro igota kerenga ochake bunore gwebu evundisho manyangana ki bunaye bwaso employment iga igota kere go plan for your exit in the sense that na ayo yagache but most of the time iyo konyana nga ntori ku yagacha igo matenje nga obotachiri bwana sana na ari kuri bagatanga obotachiri bwana ko bwate payslip werenene ahiro chibotachiri bwa no buraba but payslip is not teri koroki nga no botachiri bwa obonene ige koroki
dependence ya dependent ya somonto gete okay nga kieye mu muntu yaise kwa mwanga company eri ngonye siekali ngayo gutigara so that's na kieko garayo mon asebese dio konyo nonyora emie yemo oyo ndanyora irifu yemo if you can't save nyito konyara ko gacha siringi 10 korwa ase emie yemo nonyare ko gacha se emie yemo korwa 1000 na komsana wancho muligereri nana gukwaneru bakese ngora ya ndega ya sokobuli gongonya gukonyora 50 gwasinyu ko rusi siringi ibere gocha konyora chiribu 10 nonyare ko rusi chiribu 3 beke kando anana mono nimanye tabanta bange bono ya bayitire ebona abantu abange bagendete kuri giyenchera ngakibakurwe deni ebingere bigendete ko mateli kale nebingere byakabugire ebona twakegule bangi yamubugire tie kengere at a point we care bono ubwate edeni nene yes muntu ratagete konyora recovery steps na yabataratoka kabwate kibese kire kine narakana madeni ebona ngakingo chaka kurbona ayese na soire kana ligwa muna soire ebona perhaps bina whatever financial education teyo ebona na ndigente kira bongo wanchira na most of us ekara twanyolire gas tulikonyora muntu kagotebinga aiga no bogo genda igonyora enchira ende wekonya ebona recovery steps kurwa samadeni okay again to gitangani taite kogotebi you need to know yourself no koma wemanya ngeringana ki origere mnandeiga amadeni ngakimbu atangana onyare kunyabanga ekero kunyabanga okunyaba priority ekero kunyaba priority guchaka from this smallest neri erenkepi tuguchaka otebe bwate usine modeni gosen company A obwate usa a million yemo company B obwate gosen 60 shillings company D obwate shilling yemo ngaye guchakira aliase ekortege toki erenke so that yukura no muntu yo obwate enke ogen dasa okubanga priority yago egente ketangani nyabange priority isa mateni yago ochakire erienge pi nere guchaka gwakana because it's easy kunyaka no korane ogende that procedure na ende gento kende getoko onye korikire so ekere kwa manyina madeni anabanga naiga ekere kwa nyabangire make sure kero motinyi kuna deni moja inalipo hata kama ni kidogo na banyo kwali wakana for example 25000 tukonyera wikora nabo kwa mwa ntebe gose isano yoko ikonya kona wakore gentoki kwa nyakani egento kende ngeringa kia abantu abange kote abarenga tokunyara gukora side hustle sekerole egento kieke active employment but then egento kere komanya ngeringa ayebuno muntu notakeire okine kibesa employment gukora egento ki obo muntu mutachi na madeni aya onye kwa very stressed employment peke yake teko konya onyare kunyakana so you need to open your eyes ura maisago uri ngendo kinda akora mina tore ganto tengire actually ngendo nyasato tongirete is the power of skills kuna skill obwate bono iga ndakora tigento ki ndabwati kwa mfano buna bono iga abantu bare most youths bare baigore YouTube accounts okonyaranga skills nera somerete for example kera somerete ko sine skill na nyoborugi kwari ari mara ko kuna kwari gasi yago ogenda osenyo mbali you tengeneza something o train abantu how do you cook someone will be able to view it na nabo go support banga mimi napika chapati ngoro sindi chapati ngoganeti ko regentoki muone ri chapati nowadays into keri kumanya aba chi customer chinyinke igo chili online customer ambaye denga mnari kitambo ko teba kete kwenda ko ligendo kete igo kwenda from shop to shop okoligendo nowadays ni online ekala online you can advertise skills yago online ni maite ko ruga abantu bataki chapati unawatengeneza na wapelekea on the hiyo ni jioni ukimaliza because now employment ye obwate tera besa nchire isano ranyara ko rangendoki wakana madini obwata amagi wachito kwa obaboro bono igore financially weak and utabet care na boko na end depression so you need to align yourself what can I do extra and there is something small at least asema deni anigwa kana na metre so that's how we can be able to go wancho muligereri ni gotogendete kuigwa kurwa somuswati okuru ku Priscilla tureti utobekire tureti ogotomanya igoro y'ekibesa na ndaka kale batebanga kera gwaso ire sili wa mulia madeni gente getangani chakira gwakana liririke tugasa kwa babura chini wa chembe chieta gatebya abantu bajete kumukabesa timati gosinisulenge I can't remember well kera ari kubuli guguru hedeni rikabesa bwatate betaligeri bawo biribire nyasiali no chikirie kenene uri gombwate chibesa chietaransaba ayaka kawo nagake ukumbuli chibesa chingo atebire the first thing yokora ugochaka gwakana lideni rike yes no bwate
kerabono gwateli denieli utekirwo strike balance yokuliakana na ibwe ko munyane komenya asibono tubwatu muchando manene no komenya because ntutete ku maintain buna Nairobi aturatebe wakana chinyumba cheitu abana baito bande chiskuru na nde anene mono igente ketubigite mabokana kero kikenyole no ne time kina gukwana bono kwanyora umuntu recovery steps ichi nabo chikorelekana practical ase I mean very easy kerto chiteba lakini kera chigo chigokorelekana chiasinya how do we change ekora umo niwe bangire mo gata muronye kwarorire pinto bya byasale kironye kwa mete nyumba yichi yasigete wente kureiranie status ya bonse bono maite abugwa kwa ndigentekie sana buna toreiga itingi bonda itoturu kwat abantu mbare boniga na madeni bare boniga HDU bare ICU. I'm sorry to say that in terms of madeni. High dependence na intensive care. Unity. Ngayana madeni aba achirege egesara. One ngenda kire umanya in a family. Ngukora tori what we call sometimes ngotebya abantu kare ikiringa ya chire egesara there are things you need to adjust. Adjust in the sense that nona somete bone go bata madeni abantu tabetiki avo abantu kuja kuitabali. So ngitokora is I tell people although it's not the right comment takere comment but you need to live below your means. Asiya ikire because madeni andakira kan. Na so that chibesa chiri konyawata for instance anya konyenya mukori. Obwate uzona weekly basis nga njenya manimbwate badilise nyameyera abona chingende because it has the same what nutritional value. Oso kora yokere kwali so that already chibesanke chikore gentuki chigende chiakanu eloni yeri kuti agende kere kumanya utaka ne cheloni nabo abantu bakuche na I've seen so many families umu family nalali ronkai asinyetu wakane eloni ekarasi wakane eloni abantu bagacha bakaire nyumba yaye. So abantu rochinga kyo kora gentuki nakyo wakonya abana living sana ego konye bamenye tasba kote gentuki but she was forced bakanda ko rent a house which is Siba. So what you do as a person, look at which of these things am I able to sacrifice? Sacrifice in the sense that, for instance, if it's schools, onye waji omwana ogore kwenda group of schools, wana imebidi omoile a school koja ebwate de above education system ya above the average. But uchi kumoiro wote menga bana banete kitiba pere group of schools naende amadeni kobwate. So kwa hivyo lower your living standard kidogo so that you be able to do what? You support yourself. It's good you support yourself for a longer period of time instead of you dying. Wanjumurigeli chibese bamura twachichakira madeni tutagete bona tukwanira umuntu ulikirwe gasi wiki. Yes. Itukulia lero igoro na liali yetu lero nilitukulia kabere. Is very happy, she is very happy also ira bisi mwali umutinyi naganye to mushara bona umuntu yo era talibono ideni muntu yo garase moment yago gatenga na inche nyasayo umbwatirie weekend ye gakende kadisa nguchiale bate nyasayo testimony yakuru bona ngaki umuntu yaguchaka bona kurendeni ibo yaye amanya nga value for money iliachi kwa kole mirimo ngaki akwibeka buronge. Amina. So higa I think once that is chibwe ri swali eri ndagitengira ne baki karanyo tegasiane kana tegasiane igona igende kitanga na chagete igona chagete save. The first day bina nasoete ebenkiga na chagete save. Nga save for 6 months, but I think I also want to tell you nearly blanda. I'm telling you the truth. Bandas so, blunder. Yes. And I thank God because of financial education erankonya. So the first month ingari kunjenga changa tebanga the first thing ngo chakaro go save na chagite immediately. Ngateba se chiganko nkoani let me toa 20%. Hiyo nilikuwa nimeelewa kutoka campus sasa na korete campus. Kachaka go save. Ngachaka go save 6 months ekaera. Ngaba elechepo. Yo go sabe loan kuruwe sako. Kagende sako. Kasaberonia chirenga 200,000. Kananya saberon and I didn't have planning akingo nyetumia. Kanyetwanga yonspi. Kananyetwanga yonspi. I'm trying to be really kananyetwanga yonspi. Koligeri yana nina achite ko come to one senses kachaka ko for chimenta. Abantu ba very successful financially bakachaka gonsomi akira bacha gonsomi I thank God ni blanda for 200,000 of which kama ninge blanda for 2 million 3 million saisi juti ngilikuwa tunasema nini. So asomontos
orikiri bono iga egente gitanganita kere komanya ngeringana ki your life matters. So the only way your life matters ni wakati we mwenyewe utaanza kujilipa. Asti chipesa chiri konyora moti ndeba ngayo konyora chipesa kero moti yenye wakora gento ki washerekea today you have money, tomorrow you have no money. So make sure the first item of expense say a list of those things as a rent, before rent ni wewe saving yako. But most of the time konyora abantu bakota ingana ki timbo ati ichipesa ngonya nechinge sana. For example konya go send 20,000 whatever jiga 20,000 jigo isana kwanya no wanta abangi gago ako spend ekera spend lori gere go senka kortegende garegati garo karigende ki a save but eso muntu kwa likrivono iga make sure ase list yao yechi expenses leka you are saving as the first expense. Tukoirana no totebi saving ye ngakituko yebaga because bantu mbere banyore gas na gatebi goro gas ba konyora chigasi yao rero naro soeta mjengo kibande kia ingia nchira netwe numungina wicha batino ali skali no mochere na wikasaina iga gakora ndara ali chia 300 magoro banande ga kurana ndamotebi ikingo chachiri egere tumanye ngakitugo tumeke formula yo kugachechibesa iga ne Soko TV mwanchu muligere murobeli ne Soko bwakire tutaite gukunya sinini twando mutimo komoke igo tukoirana tugendere busigo kwana na Madam Birsila tureti asagendete gutumanyi igoro yechibese chibese ne chinene mono anara amasoma manene tutuganitie semambi yabona. Majengatara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozu batera mabwari Muligeri bwe Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba weekend seyemo yabutuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa nuganite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo inchoreria rigurito neriokokera nigotogokobera ekero kwagurire nigotugutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Mwanchu murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gien Soko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali aroberi gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo
nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebine ntubwata phone accessories naboigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonia ninchuwenyoreji spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tore chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo kore talentambe gucha kuriye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gusa twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru aminaye iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kederebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwomogusi Ensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyose getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanjereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yogo kenga ni yo komenderania ebago soki kerikerororo Mwachumuligereri no murubiri w'Ensoko bwakire egesamunye kyomwe runa nagotebia togenderete gukwanere guri chibeso mugeni itono arega iga Priscilla Tureti anamono toligereri ngaki tukunyara kabatu gutumeka chibeso chito digo chietire chitaika isano na ibere mambia bono indo chabange bagotebanga nigakunire ali nganene eliye chibese anamono stogotebanga tigatukwanirwa ngotoro sento igwe nagotebi wo mjengo galige tugoro lituko gakwa ego siringi 100 akina lakini ndende lituke gasi yakora nenkong umubire no utagete chingu wiki gekwa era kwanyora kira lituka gotigira umugino liwe chichabati ali siringi 400 ogenda nyumba na 200 ngakibono umuntu uyu turamukonye nere nguburi ali gitabu iki kiandikira mono hiyo ni that's a good view of that bone kero kurigeria abantu ba chimoto bag totebe example kusina muntu mchengo taribu abantu ba mchengo uno muntu income ya itari constant iye chinjiga konyora patikelero anyore so igenda kere kumanyangeri ngana ki a service area konyora kera rituko igenda maende sure na enda amsate ngeringa dianya goisana na hakuna siku itawaitosha abutu wanjiranire dianya goisana so igenda gekorunga okola what you call deliberate effort ewe komonyene aseri okokora gentoki asokonyora toaga 20% kanyo kwanyara 100 20% eshingirenga echo kirabe siringi kariwe 20 shillings echi kibeke kando so that 80% echiga ominyoka nabantu baragire nyumba na at the same time utumye transport egendo keriyo koragera njeko tabya abantu egendo keriyo koragera isiko kyagera abantu abange kibese cyo kikoera actually abona that was hoteli yatoberere yaberembe na nigento keri kumanyanga ngeringa gendo rigeri otabe gose hoteli yokuri use siringi 200 kirarituko omutenye chiringire ngora abakwanyare kwari rusitonye gako gende gasi amatuge 30 rusitoro je rusite yose konye save kero mutenye ekibese ngora atwara somo akoyo mu mugima chisabuti ndimu ya mono lakini nabondo je chietani risiringi chiribu isano na yamugo chigoro naboyigo bono so ekinde abantu bone gatakire to still actually 60000 yes. So what does it mean to us in the minute ngeringana ki we are looking ekero kurigiri chibase ya look at your leakages ngai chigo sokera for example to be ka match endoime kero wabikira match endoime ndo yago mbiyere onyore ngai gopungua ngiye communicate go chasore
igo bono rende ngete ndoye nebwate kibagwe na tugeti bono utakiro urigerie ndoira ondi manye kibao ngero ana ase chibese chito nabo chirigo ngebi bao mbire binge sana gendo urigerie kara goso igarime omonto kon chi biscuit yo chagabu tropical chagabu kera ituko gwatumia chiringi 10 ase tropical okay chibese chira ase gento tropical ko ike gasi kwagura breakfast kwagura gento kieke kwagura amandasi kwakora gintuki kwanywere chai mna ntwari ntwe toka igwe chai escort kwagura amandasi tarbo lunch ke goika watoma cleaner watagenda netere lunch lunch inshiringi 200 jige kamara kwa saa 9 saa 10 wasaba gintuki wasaba sorry wasaba nitakire escort bono gane keke menda ngo chibese renga kwatumire itukurima chibese chikware kwa mwa ndoruge nyumba ekera kwarugire nyumba obugori endagera mina nchibuna ndeiga ituko ndiyo nanya koragira egasi endagera yana nkonye bugori buna naruga mara go bama etengo rugande extra yingo chokora gentoki kobugori because I know 50 shillings yangu chikutumia kugura lunch 50 shillings yangu anda kugura breakfast nanye saving na umuntu mchengo na nabata kerigo nabo kubwo nowadays we have things chikubuli ndagira you carry with it unakuja wakati abantu bande bakuri wakora gentuki naye kwali yabo ebe seri yale ngari wali utumia koragira kwanyibe konye kugwateroni wakora gentuki wakana so abantu njenge ndokotebya abantu baito look at your leakages kaichibese cyawo chigosokera turigererie se baobire ngai chikale basokera inche birisira lenda bongumeti nga abagakanto je tuitere mesorie mebuko imetogo chigasi imambi tubegeta se bagi ande gwatiko makungu maskani naro lakini nde bono lendo maskani uko yabeka bono buna birisira tebire igo chikonyoro muchando nara igo gateba nga atagete ko gacha chibese lakini ataitagure property kali squense ya Kenya okay umuntu yo steps kia wakora abe in touch abande twarore bakogenda isiko bachi okore gas batotomera abasani batatebinga kiri kibese ico nande baruoro bacha bateba nyarebe kana kongagera kwanyora muntu yo gutomerera renda ataba bengi nere ngombe ya yaruara mwana wa nasali gwe school mate nonye no gutumika kibese ube kinga kindi ndi gutumika bya lakini okonyore igintu gwatumikira kiro cha kwara so muntu ndali acha gukuminga ki mwana uruara kwanyora gose bayiboli babu ati nyumba priorities cheito naro muntu bono uyuli sikuyense ya Kenya ngakiara kole savings paka keracha kwira na Kenya agaiganyo lenga nabwo atike gancha guchakuli anana mona bono baswati bakwenda okara chigasi na Middle East bona so bona igachi bengi chito I think digital literacy ama visibility ya korera abantu abangi ngakora outside the country na bakunyana go save nowadays chibengi jibwate diaspora products asa abantu bari baraba Kenya bamenye chinje sesiko so egendo takere kokora you link up to any bank to wate enambu waka so that you get okwayo airline wachi kwa no motokurukunga diaspora relationship manager kuwa kwane nere ataku gutumira chi account opening form online ogenda ocha safety kwa chasire chibe gukore what you call chibe notarized ne lawyer ya gari chitumu back to Kenya tukuigore account so ekere kwa kutagore account yiga nabo kunya gutuma chibesa through Swift to your account so you don't have to send someone chibesa ngache omuchimo ikere amayago save sometimes abantu bani bali gochi bakora kwa ndonyora chime imechando ne menke over filed bono bank safety bono wana karato kwanira bank safety twara abakenya bakorera sana tindi gutumika banki gete konyora chibese chechite chikarusi woro kora isili chiko bakora nga cyber crime muntu ora America tali ese time zone yaito perhaps no nyene nchira esimi ya access alerts tali access na agaiganda access OTP timely kwa magocha kwa boka litukeli kwa nyolike ganje kige kwaura safety HVS cheito again donda washo chibengi cheito chonsi tubwate safety HVS cheito ere 3D but again the gicha kiara chipesa cheito chaibu is ni ntwa banyene kwanyora site care online wa visit a site here whatever you need to make payment by a card yago e card ye link to what e account yago taribo so kele link to your account kwa na information yago e site utakora digendoki
utamanyiti. So as in tokubeka pesa bengi utebanga kuna mtu amehack, the only time chibesa urabe account yawe irabe hacked ni wewe mwenyewe ushare information yao. As a bank ntoire kwende data protection policy whereby information ye customer igetakira kuba protected. So hakuna time utapatia information to another person. Na yaba muna oreiga oche benki yario tebenga ntagete account yo mwise komito korigere. Singo koigorera. Because I will tell you nga account itari yago. Brazil igota ta konte binga ni ntu abanyane to ko misuse. Ngete gora igwa bandi to katebanga ego bali bakuru kwa babisabali sebenki bago collude na abantu bande bagenda barusie ibintu byito gali tochiko cyatwanyora mbiyo ari umuswati onde tatete kuteba dare lieta kakolera gaiga urusiri chianga pia gateba chiwesi cya rure benki igo injire tokora transaction online no muchando berta asumo chandore no online ninyo tenga ke mu muntu gocha bakontebinga chibesi cyane chikoba chabe chiko rusu nalingu muboni ngana kinki gwa kore kento kere gwa kore te in online because kare kuri nabo koranga ichiko te ngento chiko ande kuchipata isigere site utakore te ngento kama inotaka kufuata kurwaika kufuma end ni ngumu. So inje ngento ko basabange ngeringana ki anytime okokora a transaction online, be sure of the what, the source of that, whatever the transaction. Ama gokoranga it's too much, you have to do that transaction. Genda any ebengende onsi. Babwati chikadi chikurunga prepaid cards. Prepaid card ne card eri okolodi. Tari link to your account yago. Iko kopeka chibesa sa card eri ubwate nyala kunyitumia. So that nobeka information e card eri out link to your account. So na baiba chibesa bako iba chiri specifically for that. Okay. Ile kidogo yenye umeweka. In case if it's a must that you have to transact online for a site utamanyiti, then that's what you do. Enda kwa bengi yote tu uambie nisaidie prepaid card. Kwa kwa ile prepaid card iko kopeka chibesa kwa manya kutumia. Tintati tubuga evidence rekini tete kokubuli. Digital lenders ya bande batali bakuru kwa ni scrupulous ngo ibatanga. Yani babuga tubo tutukanu. Mbale sese moya bantu bali bagoje batu ibire bintebi. Yeah, gusina bakuru site. They create a site yakorekana igerere cheat bakungenanga koragentoki. Ngo kwa barebesa kwa visit every cheat. I remember this a time nanjinge ntunge na taite okora online and then nikapeana information. But uzuri hii kadi jabwate pesa na baite prepaid card. Jabwate pesa yani bwate shilingi 500. Bone kana chukuri in the next minute ya kori gentoki. Ya freeze ya. Pesa ya eri kurwa se card eri. So that's why njengo batebingana ki anytime okora transaction online. Don't use your ATM card. Okay. Use a prepaid card. Use a prepaid card. Omwanchu muligereri aigana Nsoko TV togendete konyora chisemi iguru yechibesa na namono tule no muswati kurukunga Priscilla turetia sago na gotoira iguru yechibesa cheito na namono agatebanga kera kwali kirwe gose kwanyore kibarua 20% yerusi yororo. Formula niri mubwate mugoje mwatatebya savings. Oh. Eyigere tokanyedeba it's 50 30 20%. 50 yagenda raya. 50 yagenda sijire necessary. Kuna rent, kuna school fees, kuna anything. 30% yaenda for emergencies. Okay. 20% yaenda for savings. One igekero nkora abantu bagocha bagonte cause most inko gendandis kunanya kwa abantu financial literacy talk. Konyora monte kerata ite kuigore account yako temjinta gitenga ndengi gore account bamanyo kuboni nga ekanda igore account yemongero. That's abantu kerbagusi barabagantiko okora ko kwa guchiloni. But ibona igekero go save with 3 reasons at end. Echigante menga the first 20 save. I save for what? For investment. I also save for also emergencies. Okay. Emergencies injiri chigocha. Na abantu ngutaite kubata ibona iga konyoro umwana is not an emergency. Umuntu ngo jara sore okatebinga inga gakinga chibesa nkonyero umusubati onenya kitali yari. Umusubati ukwabire gukombera nere umuti ikianda. What do you expect umwana muntu yago chikonyora? Kuse no mwana. So it means you need to plan for that child. You need to plan otebenga in the case umuntu yaende CS chibesa tutakiri CS ichinganaiga. In the case yaende normal, this is what we need. So that te chikuru chibesa chiriyo save to so chiko saba abantu kabesa abantu iruma. So emergency berenchirich umuntu
urwarire uta expecting ango rwarari, that's an emergency. Na ende gento kende you so save na kingo na gote 30% save for those emergencies, so that ile pesa ya 20% yenye ume save for you to grow as a person to chikonye kuna otumie tonyora opportunity for you to grow. Oncho murigereri aigane Soko TV amasomo gakerete guiteka gaiga na igure formula iyo kare gunga 50 30 20 itogote bunga 50 yemia echinyare ko bachiko bekwa asali ebintu biri bibetereti wakane nyumba wakane school fees ya mache na nderende onyore no nyankango guchire gasi 30 beke nsemo okonyora emergency umwana urwarire gose kwa rwarire uminyokere nyagitari ne 20 obeke asike kanja kia mambi transform in savings which investment one. Okay. Abantu abange karonko enda chi meeting chinyinge ego bakumbuli nga igo gotetebi to invest nga yebeseri to ko invest na bakumbuli igo na batebi ngana ki ebesa igere in your mind asomo tubo ngangeri nganya sa it's against God's law kotoa amasamora iga kotoa a seed to kunyirukanga na kekusi entetere kwanye beka marabaime kwa manya na kyo kunyerenda from infants buna karaga sininiga to what to maturity abuna inta boigo na intunga na botore igo ngana kintu takere ko invest is just an idea idea yego cha kwaligererie market for instance kana mwachagete a station yega emwari are setting anaki maybe abantu baitumba bwati most of the places igo bagotegerera chi radio taribo mukateba into bontaite konyora ase bakonyara ku watch baligere na maisa ukariere singa there is a gap muga create opportunity yega whereby abantu abange bakora even as we need to be seeds seeds in the sense that tuzikwe consumers sisi tunangoja tuende kuliko igo takena itobe creators but the problem with our country nowadays we are trained cover consumers na kigonyo no monta akorde university agakora guseto tebe gusenketering iga ikaransa gatebanga negasi njema tebunande iga igon karansi I'm waiting for employment for a job kwa ine strategy abwat tama itingana kibunare iga nyasaye omokonyire yes a skill eskire yagenda aligi for example abana mbana atebi ali asenkuru ali kabatengana kimuno mate muna muriga ina abantu mosomete catering kana mosomete catering yejiga why can't we do what do egento ikurunga chisamosa tokoros katorosi chisamochi toros ne chichapati toneli abantu okonya nabantu boneka mwacha cross chapati ne chisamochi abantu bachakira kora bachakira gocha mambine ngimubwate igumubwate hoteli mambine mwachakire kulikaba abantu kwari ko babona umuntu okora se hoteli kwa bere manager ye hoteli but that's what those are the skills we are lacking as abantu baitu if we decide to be skill set in the sense that we make use of our skills let's not wait for us to be employed, we need to be employer, and that's why we have gone to school. For instance here, let me try to assume kitambo station enjale ngororo abantu banenga bakoraga iga abantu abanke boneka ngikiaro umuntu yajita karigere this gap akatebe let me be a produce, I create something kiyakora genduki giwatakt abantu banyora kigasi bachaka na into abotokere ko bayo. Don't look at employment, look at which skills do you have and look at the market scan around urigeringana ki how can I fill this gap? On the process you could providing solution, you are providing employment for yourself. Tuligia machibu na nde twero wasali bibago togokora nindo chega iga oyokuruku David kurwa sensemo ya Kisii Town agonte biga Innocent kindly tell madam kuirolera igoro ya ATM transaction abwa sagoteba chikali gutumika swindling yunera kuirolera tebanga utari kuirolera ukora gatuikera ekera konya sukire busi yake. Okay. So ATM card unatoreiga ndobwate chikadi isatu. Ndobwate ATM card which is a debit card, kuna prepaid card, kuna
credit card chiri satu ATM card iko kuri debit card igo ile linked to your account yogo so kichibes igo ile linked anytime e card yusko nyebeka as any site ele compromise ya wakora you are giving information abantu bachikoiba chibesa chyawo okay so natebanga if you don't trust a site you don't transact if it's from a source you don't know but if it's a must lazima transact utumike prepaid card. Utumike prepaid card. A prepaid card ego kwenda saving cyo batainga prepaid card. A prepaid card ego kubeke besa umanya gutumia. Yego che kama ai card iriga. So kwabeke besa ime. Kiri kwabeke besa ime kwamanya gu spend. A debit card, your ATM card ego linked to your account. Anytime kwena na information ye card yeyo, they will be able to access your account. Okay. Yes. Ego prepaid card. Ko nyorande chiribu komichiane. Yes. Bangine Nganaki this is lazima uwe unafanya employment ama uko employed ama uko na account imefungua hapana. Anytime ukienda kwa banki uambie nge prepaid card iko bako hata kama una account na wao. Si lazima ukuwe na account. Tibuga holders account. No. It's just it's a receiving platform. Yes. E ku receive chibe senga kaneroro. Yes. Onye nchisa ini na irane debit na ta muina. Kera na so iri muina na manya gwaka ni gintu kinata. So security ya na se correct transaction online ire assured. Ige assured because ile pesa peke yake umeweka kama for example said wa visit ige hata ite maybe 10,000. Ikaleta 10,000 unaweka hiyo 10,000 peke yake. Just in case ikipotea hauta compromise pesa yako yenye iko kwa account. Wanchu muligereli pia mono aigane Soko TV togendete konyora chisemi chia bene anene mono iguru ichibese na kitogote imirobili itogere twakirili ugiria siasa twachire twakwane chisemi chitu bono chisemi chitu kwane ni chichibese oyo monara igo bateba hayo Soko TV hata mimi nilijifungulia Kiambu 2019 na siku lipatima yetingi hata akanete agateba igo koranga na chita kabugulie loan takana yonere gakuru kwa Soko TV guru yaba gotuni mbache tinkoba okay uyo gakale gotebanga itokonya bagotwikara twali gukwana essence mwichi gazeti nindo chenara iganero kurukwe Kenyanse kirabo kurwa bomwabo imambia ingia gateba ingia Pastor Omoro Kenya 1 Linet Ogendi sagoteba naende tutuligera interactions cha very chinyingi kurwa chako kwa negore chibese koreka nigente kene gitosumbwete sana twakwane igoro ya savings wa kunira sini nigoro ya investment bono twaikeire old age ibintu byito tubwate chi asset tutagete tutigira abana inheritance na tutete bitokonye how do we go about it? Okay, nowadays I don't know Gen Z was squeezy dari bandora tevenga nabo okay nabo kumatigira mali but then as a person abogotu abaswerere you need to abana bawo prepare financially but konyara abantu nowadays mbali go prepare abana babo for to take up what we call to take up the driver's seat steering kero konyaranga nyuma ntara iborwa umuntu renge steering mama minto na tato minto taribo egachanga kina ngabo monene ninje bondo ndiararia steering but ibo kongwo ito tubwata bono egambolinga ndurgo prepare abana baito for to take up the steering ikirgo kirgie steering in terms of finances okonyoranga ekero chibes eketo kwanda mangana yichibesa bana ntorigo takabato korro okonya no mungeno mugaka bakuma na alinga besa teyo but abana babatakire kuwa brought into a picture as soon as wamefika 9 years plus miaka kianda tu kwane miaka guchakira bao chako manyange besa nenko magoro bankurangirinda abana bane igo konyora moko genda gusine supermarket umwana upikieke umwana upikikeri umwana upikikeri kwanya igwa tagitekere gento bone gento okora ugotebi umwana wiga muiborere account and ni abantu abange natebiri gente kabangu bako ngachi testimony kera kwa muiborere account kwa mwebeseri kwa mutebese yiga igota getogore ekwerende igota getetogore ebintu gusutagite gusave umwana yakote mnyengachire ekerere account ya by the way wakwana bya Priscilla abantu abanendo ligo save bono iga lakini emekebe nere nyumba
egendete kugaja chisiringi ya bana bona paka ukubuli wataitadi unajua uje niwekea pesa huku ngoyo onena ntebo ego ande ya bidi kwa harusi pesa kwa karaki kwa beka so abana means actually spirit yo gutaka go save for something because mama itenge gente konyo mwibuli ontaita ukigora sai inago tu kuruta chisiringi ibere isa togaigana mongonyo ole gente bona mwana igotakire ko mosomiga and this is something usingoje mwana abo monto mone wajisa 9 years they need to be taught amambo na finances ni kintu kirege kongu sana since ingere go some school bona itakire ko be responsibility yabo ibuli baito okay ndo muigorere account umobekere 10,000 ya se account iri omotebi nge kintu kiriko enda kugura tigango tebi ana kuna mayani ambe bakanga muri ngata I like that mwana umanyire akateba ono rio nyu utaite kugura tigaturusie bese se account iri ya gutugure inyanga atagite tigaturusie bese se account iri ya tokore kintu ki laki mwana ma ta matebeti ya na mama debeti igo kana mutebi ya igo ma de mwana uchagire kumanye value ye chibesa te igo mwana uri awike esto mamba ke tuwe kiri kumugora mutiko mwana manyanga ebesa na nkungo kora kintuki konyora naende kerere nkungo konyora you need to plan on how to spend it as yamwe tu litukeri mata getenga maminta getegentuki edoli erinta getonkorere no tigamanya ebesa na nkungo konyora na anytime ata kere go spend anafaa ku plan for that ine to kuranga budgeting uchake go save for that omwana karanga inigo it will be is so for old age bono iga aba iburi they have a responsibility yo kufundisha abana baba take the driver's seat bamosomea mambo na finances bamanya na because usikote kwanya kwa mwana oli omwana agakora form 4 ekara akora form 4 akaende university kwanya mwana ya commute kurunga mamugura endagira bakuri asakora rangu manyete mamu mwabo kwanyoranga nandi omoibori igakumubeke gari gosoriye ngaki omokori gasi omo drive back school omwana ndio acha kongainia turiko mwase yo komwabesa tamaite kya guspend onya ngara bono bawo chibago chibali kiribako uchibesa chiasira within a minute so abana baiga utakirora abachilia baenda ali banya ngaki bese yenke ngaki ngonyo se te ko mwana ria akori go 20-25 years ataenda kwa kunyoma na ria goto akoru omochiuri ogo it needs to go out na onyo kubwate finance as onyo kubwate chi asset chinyinge kitiga bana bagwa manchi asset ngaichiri chonspi but ko nyara banta abangi kuba pisi chi asset igabwate chi nyomba go senkamulu pa family temanyiti kwanya na igabwate chikwerende any place banamba mai that your children know all that you have so that they know how to be able to do what to protect that abana bamanyese binte ibire goche torabwa sana claimed assets maybe jibengi na bora toke mubwa tenchira bono lende baba nali ngumwalimu baba nekigusi mama kirali ngumwalimu sachindo utigire ni botimanye tiesere ngocha ko claim agingo cha bateba nje noyo ye pakanyo le bintebi bitigara bichikuliye kuna abantu bande abo tukora kungiasi nini nara igukuru Amos Maina agoteba ni gari chinsemo chia Kiambu buli omugeni ito awa wanakuja kwa kampuni chukua line zetu kwa mfano urulese kampania ya moye chibesega igebwate line ya tindiko ya soma alafu bato eloni baadaye wanajitolea pesa kwa pin hata bachira ininji kali chieji bengi bago chabaye ubabeka apart from now the normal subscription lines is to maite na Safaricom etikangwa na Safaricom to maite Airtel chi bengi benenchi bwata na chiro chi line chiabo kwanya wara chi line echibono twabaire details agatebanga umuchando no kali se chi line chi bengi chi company chinde njire apart from kwa chi company chi chokana na chibese se chi bengi na ande babwata telecommunication lines asa bune bengi ntobwati ari nikama ntobwati chi line tigando mu fano sencho nayo beka Equity ate aba Equitel nero yeah I don't think whether is a response to that because timbwati information yao but for us ntobwati so for that I can't atebanga affiliate chira iniechi tuliko accuse bank you because imba ya beta be defend lakini agotebanga chira ini kamine chokonyora chibengi chinde chibwate perhaps baro chengano naro infiltration yekale goswa muntu so korobo nyabyo ubugulie bintu byabanyane byale nkoro ne reaction yaye nage kwara rende buna whatever nto kwira ne likito kemanya tukwane bona ni claimed assets na arosiri bintu na rangire tibana bane mbabekese conversation yure bintu biri na arosiri
lakini rende na asirire kibati mbaya na bigotoka maybe nabwate chingaki niche ndigi maybe mu wakili atwerese ngaki wili yakorosi gupaka yikira umuntu okoraki ucha konyora ibintu biyaye gusabana baje goteba ninche na twigwiri baro na tugento gete lakini information nero konyora maybe banki bwate kigancha cyumuiburi kule kibati mbaya kwa tare kirese ngaki ya disclose ile family ibintu biyaye sebire. Okay. Anytime ekero umuntu akoigura account ya benki go beka details tia muntu ku next of kin na most of the time these are the people to contact to abatevinga so and so na what from tama ya follow from now achieve nini kuna hizo vitu death certificate and everything chalet bia maya kwenda bia to link up now the administrator bakora gentoki bamanya kwayo so any account you open abantu ngori kabale next of kin o next of kin ke to amoni ni taringa kwayo bintu biri iga of contacted alafu kera bere contacted bono igende konyo ekera bere contacted information yae nanu bono muna into abangi to amanya kusabe bintu biri to kusaba a death certificate a letter from the chief alafu the administration ngaki kotegete etakere wako so for unclaimed asset as long as umuntu abate account with us we normally have the next of kin section ya smokoli kango enere next of how long mocha komanya ngatingi yakara nabongo bora na nagoja bengi maybe how do you sustain umuntu na abolete tayo so for we look at the transaction that account this is a time jiko ke take a long time ukonyoranga for example this is now 1 year chitara akora gento itara nyogerigo ikireta nyogerigo minute umuntu itakora gento umuntu yota tayo self sufficiency anyora injiri ngaho yejibest gusokwanya nanda abantu bande ngo ekero umuntu akule nko irabare onye bamayite ngana bwatebe account gete ngoreta bare death certificate so that account iri twanyerikanga flagged ama deceased account kato aligere deceased account the rest will be able to follow deceased account na tigire bichuchu biane na begete next of kin yomongino minto agachaka genda kera chiete mate abakenya ntubwato muchando dinare chestete update statements cheito I mean information yete sechi bengi tulibuangu most of us maybe dikale buna banonda tebe Priscilla uranyoregera kwa ligetwe gasi maybe kwa turachakinga yao ebona bono muntu lenge next of kin mama minto and then unfortunately mom passed on ebona and then later na inje na pass it on lakini atigira abana bane ngakiba claim bone bintu bibiri ebona biko ndaze and claim asset authority byanda byachiko tumeka bono because abuma dento what contact person because the contact person ndangepigiwa yuko but tuamurukire rende twatebire mama na yaro nganaki tuamurukire bengi twatebire rende mongino minto na yaro mwachire bono ino kero mwachire si yuko sawa kenya twa egento korangire wosolanga simweji mwachire ndumate abwana akakangana ali so information yetayo but bono ino moche buna abana kera ngufuata tore na chief akato akona chief to batoma ase chief ya ino akato batoma ase chief ya ino eri rubenda kurikero rirubena tokora gento kitogutume from the rest from there to mayangu is the administrator the process follows as long as mumekuja na muatebe na abana baye it's easy for us to do the rest mo director na gonte bichinsa chiabutokire ne ngwana ndochege drete kubwata dalie na areti I hope na no chonyoreri bagochiche ntageto bangere isegeto yechibese koligeretie kamereria otebi umurigereri ngakiago kora egerende bintu byonchoreri by the way tutaraso isegeto because nonye na tebi gutiganda atume bwene no rero tinyiwero mu producer naturally abagusi igo barengeje socialist yani bare bakora ibintu so mwamo bune kenyoro ubugima bwa bono bwa change bwa soire abantu twachakira ko bachi capitalist chibest chiane chibweka tumeke at least wali go kwana research margin still chia 30%. Ntuanchete koena nese biyombe ko koraiga na koena na uchia muntu getuminto sire na arus chibese bugusi nturaru kabisa arose ubu socialist mwana uminto ngo genda ali school ninche ntakire ko koraki gwebese ngakiura semi umuntu kamino tabasa ko so se binte bya social life mono ko kurwa mono na ndere ndo bugimo bwito bwarenga bwo konya na mambi maite bina likale twasomete abukwara ko nyoru mwamate arwete bya soche ko somera na Nairobi egende njina tebe gaiga aga phrase ngane ngote bagakuri kunga yoyo kakuru yoyo in the sense that you are on your own
you are on your own. In the sense that it's good idea asichivas jina kwa 30% eri inere kurukunga emergency na ande ko yaerire don't touch these other things because uja wika ngote binda abantu ngoja wikere kero kwanya kora rio ayoko nyaranga nayo koruge wikere gwate shida mote yokwa igotego na te bango muntu obo mungiti but just banga chipesich kama ini ya saving just leave it there. Alafu hii ya emergency ikisha watatu watue tobwati pesa. Because ogo chakonyara wa spend ya nyore kwa metega kera itukira mata abantu babwate michano kera ituko. Oyo gukora kwa koro igangwa ndale school mambikonyora no mungito kiare. Onata kire gukora gentuki. Use school fees mwana onata kire. Ogo onata kire kwa na nyagitari. So hakuna siku utasema nga bona nitakuwa free. So that's why kama this one is meant for saving for you to grow or check up. Alafu ile ya the 30% ndio kama hakuna that is it. Onye tichiyo segeta bano mugusi abantu baminto njegento binto nabatigene binto bibere inga to konyara azin kogiro onye to konyara go save ngite kitanga in anything that you do chaka na go save ekere wa chakire go save onyora chibesa chiko cha konyo chake ingento cha ku gerogiro. Number 2 ni ile let's abantu wants to kutumia CRB buya. CRB buya in the sense that is an opportunity, it gives you two opportunity vere. Opportunity ntanga neringana ki it allows you to access funds. Number 2, it communicates to you that you are financially stressed. So anytime orisko gali genda se cyber genda se CRB bureaus ocheki report yago ngakire okonya report yago nembere igemanye igokorkinga you have a financial stress so that you try to manage yourself. Okonya report yago nengire it opens you for an opportunity for you to access funds so that you be able to use for good purposes. Tigatolani kokora gentuki let's learn to use our finances for us. In the sense that it doesn't matter how much kwanyora. How do you use whatever that you have earned? So let's make use of whatever that you earn. Hata kama ni kidogo aje, let's use them in the right way. Wanchu muligereria bya kegema kelitwa nyorerende bono rende kireli tukutugutura na twateba ntogende mirimo tutueka garatwa gutulire tuligoja twamanya kichigo tumeka Priscilla otatebiri kirie gekokonyora tigo kibeko manyanga kyo account ni ndocho musulibwe susu agoteba watching live from Nakuru City Salams Club White Dove Mora na agoteba toramo kurwa chinsemo chia Karen and Jeria kirbo kurwa chinsemo chiri chia mache ngumba tabale Bahrain nigoteba mbiya mono asumurubirio yo Barnabas Kibaso agoteba following from Doha Qatar mbiya mono na Raliza Real igoteba salimia mugen Mr Innocent metambe igo ebwatete biya chinsemo chia Tasia na ndagoteba ne yaito na bange bale ororo ni ndoche senyencho mate kerole live chinde chiko gende chinde chiko irane chinde chiagenda tingo nyara kaba ni ndoche jeria agoteba nasiretie ngora yane gochia aborokia na aborokiwa na Bible Ibe Community and Family of St Mary's Mosocho for the loss of a student, and may the Lord strengthen the family at this difficult time. Ina magomba ya rule gochia asenge unindo Alfred Oga goteba Senator Alfred Oga kurwa ya Nyanchenka Bosamaro Nyamira reloaded locked in nindoche Sure Geoffrey niko ndani from Nanyuki Baraki kambi ya jeshi watching live biyamono Frederick Ogembo good morning out bakuruchinse mochia na kurumbi ya mono tindigo chako Bartolomeo Mumanyi Musolini Ngoro Chenyariki Jessica Moseti ke nara ubwateli talibikanelia na Moseti Innocent ke bande Sokoro nindoche Mbarikiwa Dennis Pae John Kebati Robin Nyambinya na banke Litunda Green Bonventure Mubisa bonsi pitingo nyara kwa baki ngo basoma semambia bono mwancho muligeli mbia mona so kuligeli murobeli wenso ko bwakire nigo twachagete mambia no yuminto Diana B ndemo akagenda sensemo ya kabiri ya studio twacha tumira naga igana AI chweya twaligeli chigazeti nabona igatwabere no mugeni itokurunga Priscilla tuleti niga kora ase bengi ya KCB na ndotoire amaigelio ali priceless totanyale wakanira lakini ndende asense chire ya mane ya kabere ototebiringa kituchi kwa batokulinda enimo lietaliane Innocent Onyango tumirane mambi tokole iki asenchira yobwikirana